Thank you. Thank you. Meneh to Bali. Sekat kita foto. Lambat kenyal penonton main di belakang gitu. Jadi tambah apa nih? Oh, pastilah. Mantis ya. Hah? Mantis ya. Iya. Mantap. Dari itu. Iya, mantis. Mantis ya. Bos, bos, bos. Live TikTok nih kan? Hah? Di IG, Instagram. Kok di YouTube, isi kéné orang. Ngantos bin langsung bin 20 jam. Bin mani orang jam. Thank you. personil Basang Lima. Terus ya. Ini keriting-keriting ini bang, ada. Yang lurus ya, boleh. Bolale. Sinar. Bu, nggih, nggih. Bang, sami boleh nonton, nggih. Bu, nggih, nggih. Bang sami boleh nonton ke. Nggih, nggih, Bu. Maunya bakal nonton ke, Bu, eh. Masa sami-sami enak, Bu. Sing yang dajal, yang dajal. Hah? Yang dajal. Pak Man, Pak Man, lantar Pak Man. Di camp Pak Man, lantar Pak Man. Aman, aman. Aman, aman. Mister Beast. Oh, ini kamera, Paman. Duina, itu duina, Paman. Duina di depan, Paman. Yeah! 5 menit. 5 menit mati, 5 menit mati. Nah, cara kita. Sing yo. Oh, sing, sing. Sing. Oh, ini cara mau kebiat segala mati di jang. Sing. Yang menjalankan pada NTSC itu. Ini. Sing, halo, halo. Halo. Halo, dingeh, dingeh. Nah, pang, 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 pang. Sing nyak, yo. Sing nyak. Bo, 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 pang, pang. Pak Man, Pak Man. Pasang, Pak Man. Mandi. Pak Man, Pak Man, Pak Man. Tukang asep né di bedan ganti, Pak Man. Ngebus koné to, Pak Man. Segera ya, segera. Segera, Pak Man, segera, Pak Man. Aku yang di memori ya. Pasti ya langsung. Langsung cepat. Mana? Iya, iya, iya. Hah? Oh, iya lah. Sing bawa kami bawa request, bawa kirim. Balik memori deh. Hah? Hah? Udah, gelap kameranya. Ya. Tuh. Ya, Pak. Gong dia, betul, gong dia. Coba takon Rejang Pak Mendek, begitu utah sana. Coba takon Pak Raja. Coba takon Sumurah, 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 coba takon Sumurah. Si Kajo nomor 1. Oh, utah, utah. Coba takon. Kan asap. Kangin di tedung, kangin di tedung, kangin di tedung. Thank you. Ayo, Yo, balik yo. Aku betul. Yo, iya aja belum lah. Thank you. Aku kan jalan-jalan udah kan. Hah? Kan? Aman. Baunya lo, aduh, bikin takut. Gitu. Nah. Kerasnya lampu. Aduh. Aduh. Apa maksudnya, Bang? Aduh. Om Swastiastu. Sudah paling lancar mungkin. Ulang balik pisan niki, ampun nyak masaut niki, kali gremeng-gremeng kéngkén kiat niki sami. Hah? Kiat napi tadi, Bu? Bu, Bu. Saru joh-joh tepuk tiang, Ibu. Yang kiyo kalian lihat niki. Ulang balik pisan, Om Swastiastu. Nggih, berarti ané driki kan nyak. Kéné pedas mirengang driki kayaknya ampun mermer kuping niki sami nggih. Aduh, Déwa Ratu. Nika masih ngranang Madé Rai, masih kéné, Bu, Déwa Ratu, uling jam 7 tiang driki. Sekan koné jam 7 driki, pang ampun driki, pragina jam 8 mulai. Mangkin jam 12, jam pada pesu. Mancana ngundang léak, tanggalan ke peken léak, Ibu. Aduh, napi malih tiang ayah driki Déwa Ratu di jagat napi adané, Bang, niki adané. Bang Gianyar kénten Déwa Ratu di Jobien ngalih. Gumi seni adané driki, kan kénten. Driki pang gumi seni, gumi Gianyar Déwa Ratu, napi ten wénten di Gianyar. Di Jobien ngalih keranjang niki asok bék alih pragina akéh. Oh, kénten masih tukang ukir, tukang napi akéh. Neked margi driki mabrigi masih. Bas kaliwat senéné. Ngredek marginé delodné. Aget nyén kabén tiangé ampun makarét dadu. Tunas kabén tiangé. Duh, Déwa Ratu tan sombong, Bu Yakti. Oh, niki ampun, oh, tiang uling Karangasem, Bu. Perkenalkan, kan kénten yang sira uning driki wénten, wénten duda driki, Bu. Wénten duda driki. Jan. Jak makejang tujuang niki, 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 aduh gaya. Gian Yakti niki tiang, di duda dados, saya turun dados, tiang mriki nak ngalih jodoh, Bu Yakti. Tapi kénten tiang anak soroh praratu, tiang nak tugek Dayu Iluh adan cai. Iya kan, sorry kan, Bu, tiang nyak dan mau ngajak, Bu, ih, apa itu, ih. Nak kénten tiang besen ini, awak baru mentik apa tawang? Ah, jangan ni asanin, oh, nak sing aluh nyén kéweh nyén nyorodang nak Dayu no, kéngkén kadén. Iya, sorry kan, ampun nyuang tiang nak simpel kan, Bu. Yang penting nak mémén tiang kan, kita libur tiang di rumah. Gén nyén ngigel ke Gianyar. Melang-melang nyén tepuk sebeng anaké ditu. Da nyén ngalih nak jaba ditu, kan tenang tiang nggih. Hah? Oh, Jawa? Pantes, cara dagang jamu sebengné kéné. Aduh, Yakti, Bu, oh, makané tiang mriki uling Karangasem adan tiangé Gék Munti. Cantik, ondén pragat. Gék Munti cantik seperti bidadari makepluk turun dari Gunung Merapi namanya. Yé, sing sombong, Bu, niki pun tiang ten demené namun ngayah kéné, apalagi tiang praragan kari single adané, Bu Yakti, nggih. Ten sombong, apa ulung? Oh, pis. Lagi ngalih. Asal ba pipis gadang matané. Ai, nyanana, nyanana. Ai, bang tadi. Aja, nek iki lakune satuan ya, Bu Sandu. Aja itu pun jelék ya, Bu Yakti, makanya memang teh was-was, Bu. Ya, uling Karangasem Yakti bersemangat yang luar biasa. Ayah mriki gumi bang, Ibu. Tiang lewat uling bypass niku napi? Eh? Tuh jalannya ini lurus, ini berdua di samping pasir, oh. Hah? Abian Basin nih, delod lapangan ini madan Abian Basin, delod ane entut, delod dilebihi itu nih nengkangin, nengkangin. Hah? Bé, itu sombong. Baru uling Gianyar, kadang luung bahasa Gianyaré megat-megat. Yé, tuni pecalang takoné yang di dia. Diep ini, diep banjaré, diep apa purané kan. Ditu dia ditu, dia lenjaré, jajan lenjaré, nyanan itu, ya, anan pih, pegat-pegat gitu, bersaja, bertulisannya Balé Banjar gitu. Lenjar, lenjar. Ah, jangan itu pun makanya ada bypassnya, Bu. Bas, awas nyanan kamu demen jadi yang nah. Yang lewat yang bypassnya, Bu Yati, oh, bersemangat yang luar biasa. Oh. Lelima tiang kénten, Bu, nyalip truk, Bu. Oh, kénkén kadén play motor tiang neked riki di bank. Bang idang kuni jam 7 riki. Oh, lelima tiang nyalip truk di bypass. Truk parkir adatnya, Bu. Nggih. Nika truk berjalan salib tiang kan tiang nyanan dolo-dolo rika. Ajan Napi malih awak dari kéné, Bu, penabuhné Déwa Ratu ganteng-ganteng. Apalagi tuh ning ngoyong bedén simbaré, aduh. Tumbén yang nepuk gong nepak simbaré. Aduh. Eh, cai begipak-gipak. Eh, ijo panitiané mani-mani nang sorotan apa lampu kamu abedik? Aduh, suba abu-abu metalik kéto kulitné nitu, gin. Agat nganggon baju putih. Ajan, nika pun dedemenan tiang, Bu, kéné pun penabuh Déwa Ratu ganteng-ganteng, anaké ada truna-truna, nepuk nak bajang cara tiang. Yakti, béncong, béncong yang orang béncong. Mai, ngahai, gén béncong, béncong. Né madan bajang sing telandak ukir kulantir, nah. Yé, di duur mendak nak di betén kenjir. BH, apa ha? Batis né kenjir. Oh, coba makanya hari ini sudah surya, Bu. Yakti niku pun teman yang menelpon Adruna. Bingung tiangé yén nepuk nak truna napi, apalagi tiang dadi wong bajang kéné nak ibun tiangé di mampun yang ngebasan gén. Bin mani yén dija di jalan-jalan ini ngigel dija, di Jawa dija ngigel melang yang ngabut kebajangan. Bang sing yang madan-madan luh lu, bang dadinya luh ané luwih kénten. Yén ampun yén dadi nak bajang jegég kan kénten, tan bina ya ibunga nedeng kembang kan kénten. Oh, empi magilih ni tamu lilingan, ni tabuan, ni nyawan, lagi ngisep sari. Oh, mara pesu gén tiang pun cuit, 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 kénten nang di pemudané, Bu. Oh, ika pun jelas jangan, Bu. Makanya tiang bingung, Bu, nécén kadén bang, nécén kadén tan. Cara tuni di belakang, kénten wénten masih pecalang truna irep yang di kebang, tiang masih, Bu. Bingung nécén bang, nécén tan kok. Ajan, api malih kéné, oh, Déwa Ratu. Asa pengayah di Gianyar, penabuhné luar biasa. Oh, tukang gendang Déwa Ratu, oh, tukang kendangnya tuh. Kumis tipis, halo sayang. Ini ada nih. Hah? Oh, nak Déwa? Oh, dong, Bang, nanti saya nggak nyerah berarti saya. Kamu kiap tuh. Ada kicil-kicil kamu itu. Kira ada nih, Yati. Toglo. Nawak niki sira nuwe oka niki nih. Adi kénten gaya nang ngadan, Bu. Jak merga toglo aja. Sayang. Mabulu. Iya, né mabulu, pada wong nawang. Iya. Iya, mandap-mandap né tukang gendang, nang né kenyang-kenyang ngalih, aduh. Ingin deh jadi pitnya itu biar disesep terus. Iya, sih. Ini tukang rebabé makanya selam kéngkén tiang. Apa dilang penyingakan itu? Adilang, aduh, manis nih. Aduh, bekumis tipis-tipis, bejenggot tipis-tipis, yang Gus nganten jak yang Gus. Ih, apa gini? Yéhé. Eh, yang Gus nganten jak yang, apalagi majenggot kéné Déwa Ratu korin yang ngubuh jenggotné. Bilang sama ngorin yang negak balik aja. Bang yang kopi, ayang yang cempaka, jatuh jenggotné tuh. Bang cari perawatan kan ya antik jenengnya gini. Aduh, tapi tuh boleh bakat satuang atau bakat rambang sih gitu. Adané jani déwék ini sih gitu. Oh. Déwa Ratu dadi sisia. Sisiané sayang ya adané dini. Oh, driki mangkin titiang wénten iriki ring jagat Sétra Gandamayu. Niki perbatasan niki antara Sétra Kaliasem ajak Sétra Gandamayu. Oh. Tengah-tengah niki. driki. Napi adané pereratun titiangé nué jero driki, nué griya, tiang driki nunas ajah-ajahan Déwa Ratu. Yén indik kasidian Idané Déwa Ratu ten wénten bé nyaman pada, ampunang ké jelema. Wong samar, jin, sétan, dedemit, sami nyén sumuyub kapining Ida. Oh, amunika nyén kawisésan Idané. Oh. Kuala kénten tiang driki ajak sareng kalih niki, adin tiangé yén dija kadén lakuna. Niki adin tiangé nak jegég. Jegég, nyetetek, nyelolet. Oh, yén dija-dija nak kauina mok, kauina buk koné. Oh. Niki asli niki. Asli King Kong nika nggih. Hah? Ini penabuh-penabuh biasanya betah nyoba-nyoba kayak King Kong sing. Ampun. Oh, kéngkén, kéngkén asané, Gus? Nyak masa uyah. Oh, gurih. Betepuk anak, nak kerek, ya, betepuk. Belang, ya, ningali ngadén, ya, nah. Gék. King Kong. Gelurin nih, gelurin. Aduh, dang mula, dang mula kéweh niki asal ampun ngorin tedun niki, adané adin tiang niki, Gék Kiki koné adané, dija-dija Gék Kiki. Sai! Eh, Luh, igis dik nyai ngeluh, yén amun kéné té luung speakerné dini. Ajan. Rai. Saja nyanyi kéto, nyén orang nyai King Kong, nyén orang nyai King Kong. Ajan, no gauk cabut nyirang. Bareng orang gauk kéto pesu batun dacin né. Sing batun dacin. Man apa to? Sing batun dacin, Rai. Apa to? Ah, zaman jani. Apa? Aksesoris. Aksesoris, ajan. Ada lo. Iya. To Déwa Ratu tong mudiang ngegelur-gelur ditu selat témbok. Menyi kéto to nyén orang nyi ngauk ngoré nyi ngauk cang penabuh akan apanya orang nyi ngauk cang. Men saja nak konyang suba nyantos dini né cén koné madan Gék King Kong kéto ya konyang. Beneh nang nyi nyak kéto saut kauk cang jeneng nyi gauk cang bungut nyi nah. Ajan nyi néné pernah ipanci nyi. Eh, Man Reguk. Né nak Man Reguk adané juané di Ubud, bé. Sing Gék Kiki adané, bé, ada di margané asal Selat Rurung, madan Gék Kiki, jumahné Reguk, koné ya méméné. Jeneng nyi, Rai. Hah? Berarti semeton ada penampilan nonton. Duh, Déwa Ratu, yén indik ngadang wewalian iriki ring beng, Déwa Ratu ampunang malih takén anga jeg bek. Pasti ramé. Ramé. Yén beramé semeton penampilan nonton niki nak tepuk tangan pemeriah di Pura Dalem. Sekan Pura Dalem niki. Né bepragina sing nawang lokasi, uba lelima nyaplok jaja masih nu, masih kian-kian matané. Loh. Tiang. Né madan Gunung Jimbar. Nah, oké, Pura Gunung Jimbar. Ah, nggih, dané sareng sami semeton titiang sareng sami prakanten titiang iriki, dan kénten praratun kuangan titiang sareng sami nunas tepuk tangan, né koné. Nah, begitu suba rai siaga, Nyai. Nah, yén kéto énggalang, énggalang. Pasangané Melang lo, pang kéto, pang kéto, suba lo, raga bajang, adané sing kéto. Siaga, Mbok. Nah, durus, durus, nih. Penabuh tarik. Dam, dam, semangat. Kusumane sanging kasape. to. Melah lagi awak-awak para istri, koné ada to belah bulun batisé kena. Apa? To bulun batisé kena. Sing bulun batis, dingehné adik-adik né. Kéngkén? Oh, mama cang ngigel kéto betul. Mama, sayang, emang gitu sayang, ini mama, itu Iwa. Jeneng Iwa. Namanya Iwa Sudana. Jeneng Iwa Sudana. Gus, belang, tatangin, tatangin, lamun ada munyi kletak-kletak, berarti lato-lato né ia munyi. Ini ada yang benar tuh. Bunyi. Aja ada awang-awang né, kéné di gumi gigit né ngatur ayah. Né baju lama. Inget sekali dini lokasi nyi ngigel. Ica né. Né madan gumi Umanyar. Maksudnya? Bang Umanyar di kena busan dingeh ya. Lengah-lengah. Oh, Gianyar, boleh Gianyar. Né Banjar Bang. Oh. Di désa Gitgit. Jeneng di désa Gitgit. Tuh, Déwa Ratu. Désa apa ini, sayang? Béh, kucit butuan ini, nah. Kucit butuan. Aduh, Déwa Ratu. Rai. Nah. Dija nyi ngalihang penonton cara kéné? Dija buin ngalih? Di Gianyar kan ada né kéné. Cuma di Bang kan pada ampiak kéné luar biasa, penontonnya ada di macam-macam. Seken nyak trepti. Trepti. Oh, nyak melinggih. Saja no. Beli kamar di lima, beli telepon ke Bongkaso. Asik. Tiang depan dari pergi penontonnya luar biasa, tepuk tangan semeton riki nggih sareng sami. Cang bareng apa dini lo? Nyawang nyi. Kéngkén? Kéngkén nyi? Sing pentet anu di Betara. Cang bareng naka dini bo. Kadén yang happy wedding Betara dini. Maksudnya happy wedding, eh? Boleh nake dékor nasiné kéné. Dekorasi. Nah, coba maksudnya misi lampu sorot begitu beduur. Oh, Déwa Ratu kéné yang luwung, apa, dékor apa? Beki, dija panitia, das bungut kasemprot, no. Ah, léak ki gondrong, ibu. Kaget tau. Kaget. Ajak tuh. Wéh, nyén mesuang bukéné, itu dini. Pedalem bukéné bek-bekan ditu. Déwa Ratu. Bungut di bek-bekan. Kéngkén lah, Neng? Ajak Déwa Ratu kéngkén aman, kok. Aduh, gedén pelampung ya, Déwa Ratu. Pelampung apa, Rai? Oh, boleh diajak ya, pasti tenggelam ya, Rai. Rai. Hah? Ida kidung perwadan nih ibu-ibu ke melinggih. Yé, to peluang to ada potongan PKK. PKK? Padat, kental, kesat, gitu loh, Bang. Ah, jang. PKK? Ah. Jang masih PKK? PKK. Ah, padat. Kental. Kental. Ah. Kembung. Kembung awak. Kéngkénang kembung, isiné sepon kéto-kéto. Maksudnya, di ngomong, ah? Ah, ya sakani. Ngigel malu sakanang, ngigel. Iya, barangnya ngigel, iring masolah. Aku jangan ngiring ya, awak nyamuk. Ya, sekéngkén. Penabuh banyak kaki, ibateng motor, ah. Saya nggak boleh, nggak boleh gitu sama mama loh. Yang mana di Padang? Tukang gong, Kipli, Unat. Yo, coba genap adané nyi anaké. Dia macam-macam segera, jero cang lima kacamata selem, né kaki. Jero nyén. Jero koyo. Jero koyo. Yé, ini macam-macam. Adi. Adi cara adat kéto né, adi amun yang gelem, misalnya amun yang anyar, koyo-koyoan kéto. Artis Indonesia tadi. Artis Indonesia. Tawangi. Nyén, nyén. Iki Wil. Iki Wil adané. Kok banget lungan Iki Wil daripada Ikoyo. Dari macam-macam ini anak atur ngayah to. Aja ada kesuan. Sing no ini jero koyo teh nyak dadi bangké mau bes-bes. Kunci dadi. Suud mau bes-bes bor-boro. Mula kéto nak di bang. Oh, tuh Déwa Ratu luar biasa niki Déwa Ratu. Ayo, Rai. Betul. Tayo, mati. penabuhé. Bekebiasina ci siban nang égolan apa bedik. Ya, tahu aja bekebiasan. Kéngkén. Apalagi akéh serem alit-alit kéné nyoh, apalagi jero koyo melinggih ditu. Kéngkén lah, Mé. Angkat sangar, sangar, sangar apa sayang? Kayon. Sangar kayon gojéh, eh? Hah? Saya Kayon napi? Napi sayang? Tinggi sing bak kemplok ibadah, nih. Ya. Kecil sayang. Eh, sangar napi ganteng? Tukang sulingnya sangar napi? Sangar napi? Eh, bawa makelo dari jelema. Wéh! Hah? Jajah, jajah, anaké johan, johan. Sangar, tenang, sangar tenang. Kayon. Aget penabuh sangar kayoné baju putih. Kéngkén. Soalnya padang-padang penabuh. Coba bagi kéto padang-padang, ajan, ajan selem-selem badang. Tapi kadang ada artinya cingak ini kira manis-manis, apalagi tukang jegog ngidupin ngaman selender tuh. Eh, cang uling tuni bingung pantas buat penabuh, kalau sing alih legu bingung ada amono ditu. Beli macam-macam. Segera nih, segera jero koyo. Ayo beli. Ayo. Menang rika nih jero nih. Ya, agak ada jero koyo. Penegak. Penegak penabuh nih sisa, sisa gerubuk jagat Serongol. Nah, udah kayak tangannya bang ini ngisiang gardu ditu. Ngisiang apa? Gardu PLN ditu yang sing nih ngisiang sing ada listrik kan main orang. Dan ini macam-macam kaca nih, cina nih, kaca nih, kaca nih. Kéngkén. Ah, nak nyaruan, nak lagi galau ragané. Oh, galau. Satu seri WA, aku lagi galau. Asik. Mohon maaf. Nah. Nah, mati juga bengal-bengal. Jero koyo ampura ben makelo hidup. Iya, oh, nyanyi sekat. Nyén ada adik jero koyo aman, oke? Hah? Oh, né nak toglo, adané koyo tuh, né. Né antara likuné buta, né, né likuné. Sebab ini kita, ya, saya. Eh, adi ngisi kaplak duduk, jak adi nenek nih. Tuh, kadangnya barang mbak kakaknya nih, nih, be, nih, sesuai. Maksudnya, maksudnya, beda ini kompor-kompor nih. Nak kadangnya ini barang bangkal, badé pesu. Sing barang bangkal. Siapa yang punya idenya? Pasti Déwanya. Ah? Pasti ayah punya ya. Ayah. Ini macam-macam. Saya bingung, saya milih kakaknya apa adiknya? Saya adiknya. Ini bagus nih. Ya, ya, ya. Ya, apa ini? Nggih, ojak nawang niki, nggih, nawang kan titiang niki, sira duwé oka niki penabuh sami nggih, élingang pajumah balukat buka nyugadang. Maksudnya, kemudian apa ini buka nyugadang? Sur bejak-bejak banci. Eh, aja ke pernah ipanci ini bejak tabung ini nah. Sampai lagi selendang kan hilang. Jangan lagi gitu, Rai. Nah, ada itu tinggal nih kalian. Tinggal nih, tinggal. Ijen tak kecil nih, kabuak kabut nih, Rai. Aduh. Déwa nih gitu. Iseng. Kénkén. Né. Sang Hyang Mik suba ngerti. Isi sing kéto, Ayah. Da caploka miké ba. Ijohang minab bedik. Mai, mai. Kénkén. Ah, jero koyo anu. Nak ba orang sing jero koyo to lén jelemané. Bé jelema jero, bé misi jelema, kabuang cang bungutné. Nah, bener kan berarti sing iya jeroné to. Ayo, ayo. Nah. Dadangan niki nggih. Di wau kan wénten kendang tambahan, klotak, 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 itu pun munyi naton-naton niku nggih. Apalagi pas klejet-klejet tangan nika, nika maplotak niki. Asané telah bulun nyi as ini. Nyi ngaé-ngaé cemar pura dogén nyi. Kadén nyi cang apa? Kadén nyi cang siap? Kadén nyi mabulun cang bulun siap? Nyén. Aja anu. Oh. Ini kita di gumin bang, apalagi wénten banyak selat samplangan. Selat samplangan. Nama semeton duwé sesuunan mriki lunga kadén malah masolah aja nang nya. Oh, batas reuni sesuunané. Sesuunan apa reuni? Men, mbak saja tiang di Karangasem apa sih dong kena barong, mbak aja kena barong. Nah, mula kéto di Gianyar gumi seni temangi. Oh, dini berarti kadang banjar pasti ngelah barong gitu. Oh, mandi kan ngaé banjar di Gianyar kan ngaé masih barong. Barong apa? Tapi pang jenengné cara nyanyi, Bu. Jegég barong cara cangklong. Eh, Déwa Ratu. Jak siung dini penonton ni. Tah besik ni orang ni jegég. Nyén. Naké buta. Eh, gampang cara sini nah. Rai do kéto nawang nih, tepuk tangan nih buat penabuh ini, Sanggar Kayon. Jangan sini cara alih radio sira koyo ditu. Nah, mau nanti aneh, semua nanti. Ah, tapi kan sing ini patuh badang. Sing kéngkén. Kadén nyi ngelah badang, titik badang nyi liu kadén. Rai. Nganten aja, yo kan nyaluh kadén nih. Kéngkén. Panak nyi bilang bungkem tuh besuk. Nanti pada jam tukang jegog, kena kuping nih, misi uban legu tuh. Iya, sing kéngkén tuh lo, tuh potongan Vespa adané lo. Maksudnya? Iya, zaman jadi Vespa jadi idaman kan nawang. Idaman, ah? Boleh nak bodi Vespa tuh deket kijo-kijo MMM. Maksudnya? Mental mentul mailah. Besik kan jelek Vespa tuh. Apa? Cenik knalpot nih. Dari macam-macam. Tapi jangan, ya jangan ngalih nih, aneh anu lah. Ampura beli siapa namanya itu yang pakai jegog yang kupingnya di sebelah legu? Hah? Di balon punya ada nih. Mawang, swastiastu jero melon. Yén cang aja jero melon tuh sih cocok. Ah. Oh, cok melon. Oke, oke, ini tenang cok, ah. Dia malu. Cok Werda uling dijo ada itu kéné sebang nih. Udah, oke. Hah? Oh, udah manu gumi, tan. Swastiastu ngi cok ngi. Agak cang sing ajak cok tuh. Oke. Yén cang ada ajak cok, cok melo tuh. Lihat dekat panak cang. Apa? Penyu. Bengidang nyi memana kan. Boleh. Lagi macam-macam. Oh, eh, jam kuda cang orin dini jam panitia, ya. Jam kuda. Jam 7 sampai di lokasi, orin tahu ini. Ah, terus? Jadi di parkir, nang kami, nang kami, nang kami, kita ada tuh di kantong Lampung, cang parkir. Di yéhé ning ngerobok tuh. Tuh, di kantong Lampung. Iya, kantor Lampung bungut, nyi kéné ba bungut paling kena presiden, ya. Bungut, bungut, apa namanya saya? Apa? Bé, bikul dingin, nah. Saya nggak boleh iki, iki sih, iki sih, ah. Ah, dia dengki, dengki, oh, ini yang nama dengki, yang nama pesu, yang nama kene, yang nama apa nih? Ini, yang Dari macam-macam penyanggra di bank luar biasa. Aja. Dari macam-macam tepuk tangan buat penyanggra di kiri Pura Gunung Jimbar luar biasa. Luar biasa. Dari macam-macam gumi sugih Gianyar teko. Penyanggra wedang capek rese Bangli. Oke. Nyom. Jenang nyinyom aja nih, ke aja. Karpet, nih luang karpet, nih, mesambung meplaster karpet di toko Sapayas itu di Wantel, leng. Kengkeng. Daunnya kuning. Apa? Tebongkang. Coba agak nih bangun karpet, lemah. dini yén amun kéné luung dekorasiné misi lampu kebiah-kebiah. Déwa Ratu betén beduur, di uli mapayas, kuri gedé. Kuri gedé. Ajan WC sing isi. Nak WC niki di wantilané. Aduh, betawangi. Pas aja mapayas ben orang kali wantilan. Ditu wénten di WC ké. WC mablegeran. Maksudnya? Terbuka. Ijo. Ijo dadinya anyong barang itu. Bilang, "Mit, Mit, driki tiang aja nyanan mulih, mriki tiang genep mulih-mulih, boh nyanan barang tiang ni." Begitu aja ke cang alih WC, jak panitia ni. Ijo. Dah cang mekatep ditu. Aduh. Song-sombah orang ini ngeliwati. Tuh, Déwa Ratu tawangi. Ini HP rumah ibu itu dajan. Asa ibu udah rezeki busan tuh. Au, ada ibu-ibu jago rezeki ini, ada orang tuh. Begitu. Itu banyak. Ini WC dua nih. Tuh, Déwa Ratu. Ada ben besi, besi. Kayaknya konden mayang PLN. Bangke listrik. Ada ben besi tawang. Dijo-dijo yén ngelah rumah baru, yén ngelah balé daja, balé dangé, balé delod. Balé dauh. Mara pintu gebyog. Oh, jadi WC mah pintu gebyog? WC mah pintu gebyog, pang tawang. Iya, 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 iya. Iya, iya, sing ngerti, sing nawang. Eh, kan. Itu betulnya aja jago WC ni, nyang. Saya tahu, ha? Antepok nyi tatanan to WC pintu gebyog. Ah, ini ada angin, nah. Iya, he, Déwa Ratu. Kéngkén kadang nyi, kadang nyi sliding-sliding, kadang yang di Gianyar di Ubud, pada mau WC sliding. Eh, kan pintu gebyog. Aduh, mara turun gebyog. Bah! Pingsané tawangi. Jangan kijap-kijap mata saya ben mengkibak kamu, ben mengkibak kamu. Tawangi. Hello. Tawangi pengantinné luung saja. Aduh, sepaku barang. Iya, Bu. Sana saya naon misi lampu, no? Kéngkén. Paling kali cedok, ada cedok, masih di Canggu. Kéngkén. Batu Bolong. Kalau nyambung dia, bebelo orang dia, eh. Tapi dia macam-macam, ya. Kéngkén. Gumi bangka, gumi tanah. Gumi tanah tuh Déwa Ratu. Tekan kéngkén. Di tongosé mapayas aksara ong. Maksudnya? Ongkeb. Awak-awak di ngomong gitu. Di WC totonan tuh. Ben. Kena yus-yus. Yus, kan? Aduh, Déwa Ratu, aksara mbak. Apa? Dari kita macam hidup dia bunyi lipi kobra, eh, tekan di bang. Kéngkén. Baru hidup dia lipi kobra, pesu. Kéngkén lu, anu lu tuh. Apa dong? Saya di sini. Tuh, dia macam-macam nih. Saya jalan ibu yang rezeki itu. Bu, kan mantannya. Kan nasi maya aja. Tuh, baru rezeki, no, ada kamu rezeki, itu kebayaan ya, dari itu. Dari macam-macam tuh, agak tuh bangan di WC, dari macam-macam kayak ini. Ya. Aja, ada di patut main ngatur ngayah, nah, niki. Benar. Ini sesuai dengan Pak Pertiwi, saya nggak tahu. Nah, benar. Apalagi nih, nak di Bali, lu yang memang nawang. Dia iraga adané maagama Bali. Maagama Bali. Déwa Ratu nama agama rasa. Heeh. Yang banyak luung tengahé margiang jalanan. Sajan. Tolih naé uling awal bulan suba mererot rainané kondén koné, apa adané totonan, apa adané, rainan totonan tuh, penampahan, begitu misi Galungan, koné misi Pemacekan, koné misi Kuningan, koné misi Manis Kuningan, kerjani misi bin, rainan bin di modalan di pura dini. Pura Gunung Himal. Kondén bin mani tilem, oh, ini totonan yén to hitung-hitung. Aku udah mapipis telah. Kuda telah, Bang. Nah, yén to hitungan sing kéto. Heeh. Sing majalan yang yadnya. Sing majalan. Iraga di Bali to nak mula hidup iragané untuk mayadnya. Oh, dadi macam-macam orang Banten kéné Banten itu cang serati Banten, cang dadi macam-macam cang dua kayak Banten. Oh, dua kayak Banten. Ah, kayak Banten apa lagi? Iya, Banten itu itu. Oh, luung berarti dong. Iya, luung lah. Kéngkén ada ngéné. Orang karyang kéné jero. Adi kéto, adi. Karyang kéné jero. Oh, itu, itu saya bisa nih. Dengar nih lagi nganten lagi ke puri nih nganten. Kangguang nih nganten di Puri Raharja, kéngkén yo. Sing macam-macam. Cang ajak cok melon, cang apa? Tuh penabuh nih ganteng isi ubat legu kuping gitu. Kejangan aé tolih né, oh, nak iya, iya, cengat-cengit, kejengat-cengit, nak saru né, nang barabi né. Ternyata toya ning ngujang no dini. Apa? Gelas berkipas. Ayo kita ke bloknya, sayang. Ayo beli wadah. Tuh. Tuh, cepok. Tuh. kecek di mana? Oh, ayo beli toglo. Toglo, dan itu toglo. Toglo apa toglo? Ayo beli ganteng. Ayo beli tegel. Cek gitu. Ayo gongnya. Itu Kipli lagu. Nih, pulas nih, itu pulas nih. Eh, sayang dulu. Weh. Sayang ganteng, tukang gong. Iya, pulas tukang gong. Ayo sayang, ganteng. Jirnya sayang. Ah, gitu. Ini kan kemudian sebenarnya nih, ngalih tukang kendang, tukang kecek. Ayo, jirnya. Panggul aja. Sing ada panggul, ayo, panggul gebog aja. Gongnya maksudnya. Kurang keras ya? Ah? Ayo, gede lagi sekali. Ya. Ayo, tuh, cek, bur. Ayo, tuh, cek, bur. Beli kamu, nak beli kamu. Beli. Ini bentuk cek bur, tuk cek bur gitu. Amun tuk cek bur, tuk né pok gitu. Amun nya kaya mengeni tiang, tuk pok gitu. Maksudnya? Rawi. Ah, kéngkén sih maksudnya asal bahasa akhirnya tiang. Tuk, aja pok, ya, coba. Sing bisi gitu, ini biasa. Om Swastiastu, majeng ring semeton sami. Tiang Gék Kiki, kasarengin Tugé Muti. Rauh mriki, watanipun Ida dané sami, yéning wénten iwang titiang, Klungkung Semarapura. Ganjel, Bu! Ganjel! Ganjel! Tiang sidang turang. Ganjel, Bu! Ganjel, Bu! Men cangina kendang Jawané ini harus bisi ganjel-ganjel gitu. Pelan-pelan, Pak Supir. Gitu nak ni jenong ya. Ah, jangan mula gitu raga ngatur ngayah. Benar. Jadi sakanang jani ngatur ngayah. Ayo, ngatur ngayah, ayo. Ini raga maya adanya ngibur. Ngibur. Ngibur ini dari sareng sami apa kéné ngayah di Gianyar ada. Saja. Bumi seni kadén ni ulin Gianyar masih. Gianyar. Jani édéngan, jani kebisesan ni. Kebisesan kan icang lihat apa? Ini abang ni asbong, asbong ya, begini. Pawénten interaksi sih itu. Benar, ini rasa betul monyang midap masolah. Dongéng di daging ni. Ini besik-besik, nana. Hah? Ini macam domba yang beli, dan itu tanggung jawab. Sing kéngkén, pang ada calonarang nak mesbes bangké, ini calonarang mesbes liku, tadi mesbes. Ayo beli, cari ngibing lain. Nah, inggih Ida dané sareng sami, inilah mari kita tampilnya. Jogéd bumbung suling kayu, jogéd buung beling sing payu. Bapak ini mengenyakan itu. Ayo mulai. Mulih, mulih, mulih. Wah, wah. Tadi jok. Aduh. Banyak gitu ini. Ini ada lancah ini. Hai. Ini. Suat. Eh, amun lakar ngibing besik-besik anaké da ngredep gitu. Nah, besik-besik anaké memang contoh. Ah, memang contoh. Ah, ayo, ayo, itu penabuh. Ayo, Déwa, ya. Kan tadi ke sini tadi. Ini Déwa macam ni. Asik. Tumben serepuk penyu makeber. Itu beli lagi satu. Siapa namanya? Ayo, Mas Tom. Winata. Iya, sayang. Ayo. Nah, anaké ngibing kulit ini ngaé kurang, selengane. Kéngkén jadi lemah ayah. Asik! Asik! Wéh, ini jogetnya nih. Sing penabuh, sing pengibing patuh uwug nih. Tepuk tangan ya buat pengibingnya semuanya. Aduh. Apa piye? Udah anu kan usuknya. Hah? Udah anu kan usuk. Mani kéné carané. Mani amun misalné nyi nyak nadi beling, sing kéto nyak nadi lo nyi. Hah? Amun nyak nadi beling, dini pilihin né cén mesti gobané. Asalné cara déwa né deh. Ini cara penyu makeber nih. Lo nih. Aduh, tapi deh kéto, tapi luar biasané kéto. Oh, alit-alité nyak ya. Ngrécokin mai. Wong panggungé tapi sing kéngkén, sademen alit-alit kéto, tapi pas buang. Né cén. Oh, nya, kapluk, kapluk kita aja. Jero mangku lukan, coba sekarang jero mangku. Aduh, saya jero tunasang toya pengentas, aduh. Juga toya pengentas, ada bisa mati, kada ini ya, ini. Ajak tapi itu toleh ijo laguné né masaput kuning. Ini masaput kuning. Ini sini saking api sayang. Tuh, ngok dah Suyani. Sayang, sini dulu. Gak apa-apa. Maju sayang, gak apa-apa. Ayo. Ayo sayang, gak apa-apa. Oh. Saya Kamil. Ini pada arah kaplut-kaplut, ini kalau pada cara nyawa, nih. Oh, oh. Bisa kali. Eh, dan malu, Gus, Gus. Duh, bapak, bapak, cara polisi. Dan malu, Gus, Gus. Eh, dingeh né malu, lo. Jadi, yo, ya. Eh, lo. Dingeh malu, Gus. Mani amun ke pura, kéto sekenang ke pura. Da naik aji batis, Gus. Kéngkén. Kah. Dadi kéto cingak cukur nih. Nak kalau dadi polisi. Polisi tidur. Sayang, datang dari mana? Lipong. Bijan Prajapati ya. Si, apa? banjar napi? Kaja Kangin. Oh, dija jero di dauh Prajapati, Banjar Kaja Kangin, dijan pemun nih. Dén malu, dén malu. Niup lah ada warna kulité ke baju gitu. Kéngkén? Adi dekil gitu. Dekil ada. Sayang, datang siapa namanya? Oh, adi jangan tuh dah. Hah? Nak Mudia. Mara sing kapluk-kapluk. Apa tahu? Nah, enggak bener. Lu kena potongnya. Acara tersangka nih. Masuk di media sosial. Nabuh ya, ibu. Ya, kelas berapa? Siapa namanya? Siapa namanya? Angkasa. Angkasa. Oh. Tadi angkasa kayaknya badong, san. Tuh, badan bapak angkasa napak pertiwi, bro. Saya kelas berapa, Angkasa? Kelas 3. SMA? Oh, kok kéné wayah gobané? Eh, kayaknya méméné ini ngidamang karbit. Maksudnya? Kok kéné wayah kriak gobané kéné? Sayang, Angkasa punya Instagram? Punya ya? Punya? Nggak punya? Oh gitu. Apa lah? MiChat lah. Eh, kena ini MiChat, MiChat. Tolong ya, lo, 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 lo. Batasnya mau kutek dong ya, mau kutek masih tuh. Kutek apa? Hah? Kutek selem, kutek-kuteknya kan. Ijang lah ide punya mang mau ngablut-ngablut gitu. Nak demen sih ngablut-ngablut gitu, ah? Dia ngaji. Timpal Ecén, coba tuding Ecén ngaji. Ah, sok kau timpal oleh mai. Tuh, ada kokoh di cara badak tuh. Ya, coba kau timpal oleh mai. Tahu, kone tahu. Setelah ada lah dia balik itu capat-capat deh. Eh, upang ibik, pemenang apa ada mana dia? Mana yang mana, yang mana? Ecén mara, mana? Main lah, sayang. Eh, bener dapat hadiah. Ayo, gua bas pongah, bas pongah. Sayang, ganteng. Eh, mererot, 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 mererot. Nah, mererot. Nah, mererot. Siap, gerak. Nah, ini menang, lanjut, menang. Weh. Menang, lanjut, kan? Siapa namanya? Beli, ganteng. Hah? Adit. Oh. Sambil mau vaksin loh. Adit, kelas berapa, Adit? Kelas 2 SMA? Oh, SMP. Kok kayaknya wayah jeneng, eh? Adit, dapat hadiah nih. Tadi karena udah ngibing keren, dapat hadiah menginap 2 hari 2 malam nih. Di Prajapati Bank, eh. Eh, sayang, punya Instagram? Punya, nanti follow yang @Kiki, nanti pakai blokir kamu ya. Tepuk tangannya buat pengibingnya. Mana aku nih? Di kétoné aé para juarané matakon, lamun nak muani nak lo coba nanti. Oke, oh, ini nak ada penabuh lagi coba nih. Ini tukang kempluk, ah. Ini nyak sih. Ih, sorry, gancang orang jadi gitu-gitu. Duh, duh. Ané cang dot nih. Cang nak borang, nak cang sing nyak nyerot. Adi, ini nak ada bagus, ada bagus Dédé. Bagus ijo. Ah? Bagus ijo. Tuh di Setra Bedulu, ah. Setra Bedulu. Aja nih, kata lo, main jadi kini naik lo. Aja. Suud munduh magonjakan. Péh, Déwa Ratu. Bismillah. Cepang sing giat. Swadarmané jua élingi. Ada butuh benar saja nyentelun, Déwa Ratu. Suud malu kangguang kemo main kéné di magonjakan pekedék. Yén rupanya pada penyum kanya luung. Jani kénkén inget kén suginané ngudiang suginané. Ring sétra tiang mangayah. Nah, bener sajané tuah jan dini adané ngayah sing kéto. Ngiring Ida tiang sinuhun. Nah, bener saja lo, jani dini adané madan di Sétra Kaliasem. Apa ada pemucuknya dini di Sétra Gandamayu, Déwa Ratu. Ledang Ida ngamijayang. Nah, Déwa Ratu, sawiréh iraga adané, apa adané pengayahné né paling subakti, sisia né paling subakti, ledang nyen Ida yén ngicanin apa tagih. Ida nitah luih, nénten wénten nyangin pada. Déwa Ratu, yén indik karirihan Ida né, Déwa Ratu, yén indik kasidian Ida né, Déwa Ratu. Sajan beneh. Sing ada né nyaman pada. Sajan beneh, Mbok. Cara raos mboké ditunyan, da nyen jelema, jin sétan dedemit onyang nyen sumuyup kapining Ida. Sajan beneh. Pang nawang nyen adan para abdi Ida né, nawang. Kuning. Pesengan. Nah. Tabik Pakulun. Nah. Jani Empu Barang. Nah, to betuang Ida nen. Ané ngamargiang né madan apa adané Pandita Buddha. Sing kéto sajan. Beli macam-macam, nggih. Jadi kéné ngelung, kénkén jani. Pang sing nyen ulian iraga dini makangé makauh. Tangkilin Ida jani. Kemudian to bakat panjangan. Nah, benar saja kalau jadi kéné. Jangan iba jua menangkil. Jalan-jalan jadi tangkilin Ida pang sing ulian iraga reret kawibawaan Ida. Jalan-jalan. Di gelis. Singgih Ratu sesuunan. Singgih nawang-nawang ka titiang, Palungguh Ratu. Titiang sisia rawuh menangkin. Duaning niki sampun tancep Sang Basang Adipati, kula sumedang Ratu. Yuli sadu kalane. Mitir pusir Empu Barang natan ulutu singsa. Pirengang, pirengang, baos Ida. Yén ampun nyen Ida jaga medal té Déwa Ratu. Asané totong cingakin, cingakin. Magejar, magejar, kuliah jagaté, ap jagaté to nak melenan. Ida kapil, wipraya. Oh, kena wiras lawan palitrakan makruh pinanti. Ai, nggih durus Ratu, Ratu yang sinuhun, titiang kesaling imbok, titiang sampun sayaga, nyanggra sapamikiran Ratu yang sinuhun. Yo, yo, antoni mangkana paliwara. Ayo, pinganika, gunaning kariyata, beri sapuiting sira Rama ya Bapa. Durus-durus medal Ratu, titiang nénten ja, apa adané lo? Titiang wantah satinu, titiang wantah sayure. Ai, durus Ratu yang sinuhun. Yo, yo, antoni mangkana ayu pinganika tunaning kariyatnya pariwara. Duh, kapan titiang purun Ratu yang sinuhun, ai, durus. Titiang nénten ja yatna-yatna ja. Ampunang kagiat-kagiat kénten, Ratu. Om Semaninganata. sembah titiang kasarengin mbok titiang Ratu Hyang Sinuhun. Iya. Iya. Liu sira Rama ya bapa, pangrangsuk akritanan, Raja Busana. Inggih, nanging sayuwakti. Gumutri kanang pertiwi dana, apa? Iki paimuang akasi. Déwa Ratu lo, yén sampun Ida nyaluk tangan busana Déwa Ratu, nyaceran budiné. Sayuwakti Ratu. Déwa Ratu. Lintang terang tadi, otekining surya candra natan nuduh susah kalian. Bintang, bulan, kejang, sing ada yang beli. Sajago. Titiang. Yoyon permangkano, enak deleng, deleng, deleng. Ih, sapu cilcil. Sampun Ratu, sayuwakti luir kami nawerin dija malih rereh titiang. Manawa wana wani riti kapiru, empu barang penatan urus. Duh, lagi sayuwakti sira purun aman Ratu Hyang Sinuhun. Saling ke manusia, watekin buta, budi kala kali makabeh, menawa wani meronton sira empu barang. Daging sayuwakti sira tan purun aman Ratu Hyang Sinuhun. Dene jelema, oh, buta budi onyang yen sumuyuh. Sajan mo. Ora? Ya. Yoyon pimangkano enak sidaning sira muya pakul. Ih, Déwa Ratu. Urip dija malih rerehang titiang Déwa Ratu yen amun iki di kawisésan kawibawan Ratu. Yon maring wana kala kaya, kayang siapu katut penentut sira ramuya pakul. Yén ring wana cala, yén ring tengah alas, ah. Iya. Adat pénah angan Ratu Hyang Sinuhun sakadi Sang Hyang Mergapati luir kapinawa, sakti mawisésa, sira purun ring dané Ratu Hyang Sinuhun. Oh. Luir pradnyan pangandika. Nggih, urip kubarang. Nggih. Aduh. Ya. Yoyon mangkana ayu pangandika tunani pariak. Iya, iya, tuan sairing. Alon-alon, Ratu. Becik-becik mangati. Yén monto luwung sira ampun. Dong nyai ajak idado terada kutuk sini. Ratu, Ratu, wau tiang donga. Sami niki wénten ngedum niki. Donga tiang, Ratu. Napi? Botawang ampun sira. Tiang wau donga, Ratu, milu ngedum. Hah? Nunas ledang, Ratu, Ratu kantun sirep wau. Betangi kantos. Niki mula agak jaruh niki. Maksud jaruh? Ratu niki. Kantun meri-meri peceh-peceh kénten ampun plikas-plikas wau. Ya mirip niki, tuh temen niki, ya. Nah, nika ampun mula agak kelainan. Yén ngelah. Nyama pokok itu patut nyi bisa murin. Ya, tiang. Ya. Ampun, mot tiang orahin, oh, cingakin, oh, pang misi maslentan, maslenton. Mula ampun kudang kilo kadén abang tiang nika ragi pileh buah. Ampura tuh, wau tiang aku-aku. Kéngkén, aduh, kayu nangku. Ah. Dan maksudnya kaplung-kaplung tuh sakit tuh dong. Apa wajah? Tadi kita kayaknya nang gedé tua, kan? Ah, sing gedé tua, kan? Gedé tua. Gedé tua, gelejing, gelejing, angsekan. Dan kénten, segera Ratu, tidak Ratu kan memitra ya, dia. Gerak kepo, nah. Apa wajah itu, itu, itu? Nah, boleh kénten, ya. Wajah kéngkén ini. Hah? Sorry, Badung. Angkut, ah. Ya, di Badung ada nih. Hah? Di Badung. Wéh, kénten, lagi. Badang, Badung, Badang, Badung, Nyai. Segera. Oh, balik, sing tawang, oh, balik. Nih, penabuh, oh, balik. Senang, oh, balik. Di Batak, nih, no. Lajin bener ngomong. Lajin bener ngeraos. Ya. Nyén ajak nyi ngeraos, nyén ajak nyi ngomong. Lah, nyi ngomong, nyén ajak nyi matur. Nak kénten ampun mangkin tu, kénten ampun alit-alité kadi mangkin, dan yén nawang tegeh éndék. Yén sing tawang kéné tegeh éndék, patut bener jani olin. Kénten. Pang sing kantun ulah-ulah lah. Kénten. Halo. Sekadi napi, Ratu? Kéngkén patutné bener olin sing karo nyi rada kutut nyi utung paku pung sira peni. Sinampura, Ratu Hyang Sinuhun. Ratu niki ampun tajeg Sang Hyang Suradipati. Nika wantah nggih tiang gegonyak mabenjul, Ratu. Titiang. Kalian peremang kanona. Pun lampas sira ya, Pak. Iya, wantah sairing ané mau bangun. Nak muli dengan itu maka lu. Nggih, titiang. Dah kapan tiang purun dari kawanan. Ya. Oh, itu, oh, itu. Duh, Ratu, duh, Ratu, Ratu. Iya. Oh, itu semua, oh, itu semua. Flores, Flores, Ratu. Bukan Flores. Main Sumbawa, Sumbawa dengan Flores, ya. Duran Sumbawa. Oh, Duran Sumbawa, kena nikah, au, au, bipring, dumun, bipring, ukur, bipring, dumun, bipring. Iya, nggak foto, mesti siap langsung ke foto. Nah, boleh kita Aku nak kita, Ratu. Mun saja wajah foto seken, ini mesti siap langsung. Iya. Mana ada rajuan, Ratu, kadang ngajih tiang ben keprak, ben keprak, ben 3 bulan baru ngajih, oh, ben bisa besar, ben. Aja kéné, gaya menjejal kéné, di griya kéné. Pada ngajih né, kalan kéné, keprak, keprak, sing keprak. Oh, ini keprak, keprak, ngajih. Nggih. Sing tawangi muka jani alian-alian. Nah, nika sampun. Cingak dah nyi kéto, Rai. Cingak naé Hyang Sinuhun beli sampo sih dah. Anak kéné, Mas Kaliwan kawisésané. Dadiné Ida to ngiringang pemulun pangkung. Memedi jin sétan gitu ini, nah, makané gimbal dua. Bungut kan, no, harus ngomong ini, bungut kan. Né madan anak lingsir modél rasta. Rasta apa? Rasta. Apa? Gimbal-gimbal gitu. Cingak ini campuran lingsir sama kaos kaki. Oke. Yé, aduh, dija-dija nak cangkem pecah-pecah, sariawan niki dados cokoré pecah-pecah. Nak buang ayam sari. Ini kedagihan kéngkén. Hah? Kedagihan ngising ya, banyak mulai, mulai. Dong gitu. Kan dia malih orang tinggal. Oh. Sorry, soal ampunan tuh. Ampun, potong aja nya. Nah, Pak Yan, dong, kata Pak Yan, nah, nah, biasa ya, Pak Yan. Nak babong siang tadi. Ampun, dek, gajah ini. Gajah. Ini saya gajah apa sih? Nak, ini siang ke-30 itu. Apa? Ngisang rombongan ini. Mani dijo mirip tangan. Tanah jejak nih. Itu langit itu gunung. Aduh, aduh. Batin. Mula kéto di sini kéto. Itu ke gumi Gianyar, plajahin penemu bahasa Gianyar. Nah, plajahin di bawah bahasa Gianyar, nah. Ini patuh. Béh, nungkak-nungkak raos Gianyaré. Kéngkén? Béh, watepan. Lénjar. Larut. Béh, bas karuan tulisannya larutan. Béh, bahasanya di Karangasem, kéngkén? Niki lélangan tun aturan larutan. Inem dumun larutan nih. Kejer bungut-né. Eh, bénjang, Rek. Lah, ini nyamuk. Bénjang, wé. Ija kok luas malih, aduh. Hah? Bénjang luas, bénjang. Puput, bénjang. Nggih, pang lunas. Kalau ini untuk bapak, kanggoang sing mau bayar. Oh, kéto. Ya. Pario tiangé mayah. Hah? Pario tiang. Cicil bungut tiangé mayah. Yang bapa berat nih. Kadén nyi ngangon tetai bapa berat. Sing, bungut tiangé kadén aduh ngangon. Ah. Gitu. Bungut-bungut ya. Jadi mau bungut-bungut dek kan gitu. Sing jadi orang bungut-bungut kapining Ida. Kéngkén? Ampun kena penyablokan. Sing, itu maksudnya bungut cai. Hei, begini-gini nyajiin keramaan ya. Hah? Aduh. Ampun dah, kena timpal bapak saya, orang saya bapak saya. Oh, semeton kena timpal bapak ini kan? Bapaknya ini. Ini kan King Kong. King Kong, di lemo. Abis di lemo orang abis gong sama orang. Waduh, jodoh. Ada yang melendek wani. Ayo ke dulu satu. Dulu. Ye, tiang. Dua. Ye, dulu, dulu, sekali. Angin motor itu muat. Ye, ye. Déwa Ratu lo. Di kéné-kéné ini, pendirian adik yang ayah, ini ada sisia persayang, sejenak. Sajan genah, oh. Apa yang tagih dini nak icén ina sareng ida? Sugra-sugra titiang Ratu. Rodane acung ni bapa. Ratu yang sinuhun. Toh, ni model. Hei! Eh, tu, anak gendé ni ampun pengajum, ni ajum ni nak tuang apa ada ni ajum sing dadi. Oh, ni model. Rai. Kéngkén? Lén bon, empu barang, eh. Kéngkén? Apa boné, apa boné? Lén. Apa boné? Bubuh pirato, kan? Enam ni bubuh pirato. Bubuh pirato. Sing karuan, sing bapa malu mati, ya, gitu. Sira malu mati. Mirip ning udan, nak pisau malu mati. Ini mau kita mati. Ini malu. Jalan yang tenang kudu mungkin. Ha. Nggih. Jalan. Nggih. Ini Mangku Dalem, lakuan ijo jalan. Jangan lapor ke Prajapati, jangan laporan. Ya. Ini jalan. Sing, ini malu nah. Ya, kau jika ditu, malu rencang. Nah. Hei. Gerak. Nggih, titiang. Kula sing kula. Duh, Déwa Ratu. Turun, turun. Hah? Ijo paling ada yang ibu ngomong, gedé pang jelas tinggal apapun. Dong. Ring dija malih rereh. Ya. Isi rereh, ha? Ring dija malih rereh. Muntun pas mabait kena kebakar ngalkun rumahna. Pemeki saja natu ngelang kéné napi urip prasayang uling doh gumi Karangasem dah mula kangin. Oli wali. Iya. Ina kelengu aknu ucar sira rama ya, Pak. Inggih, napi nika? Luwih kan gitu. Ritual sira rama ya, Bapak, sira winanya kepala. Senang, Ratu. Napi mawinan asapunika? Beli sebet yang sing ada di ngadeg. Sajan, oh. Napi mawinan? Lah, bapa panyeroan uga Nyai Sastra ngiring payalan bapa. Iwala. Napi, Ratu? Umenget ritual sira puparang yan mangkana kaliwat. Mapan teneh pangulun, ana pangaran mari wonten ing pawikangan Sétra Kaliasem. Inggih patut, wantah wénten ring wewidangan Sétra Kaliasem pamekasné ring Sétra Gandamayu kan kéto, Ratu. Duh, pisaning aning awinan emen kena papun. Ida mawanan tan énten, Déwa Ratu. Ané kuing besik pang tawang. Napi nika, Ratu, durus ten? Sing katolih mapan bapa. Inggih. Anyiwi linggih Ida Hyang Hyang Wetari. Duh sing katolih Nini Hyang Birawi nakan urusan sakit. Nyiwi panugrahan Ratu Hyang Betari kan kéto. Saja benar. Aduh, né lantas bapa dini di putu kelod angin apa kelane lawin. Napi mawinan? Né madan yén karo jani dini bates madan sétra tanggun kaja. Bates sétra tanggun kelod. Dini pertemuan dini mula patut bapa ngoyong. Mriki patut menang. Ya. Kéto. Di perbatasan. Saja, no. Madan sétra. Loro masih sétra. Gaung kabeh. Ah. Tidak kali kata. Disupane bapa sida jenek lantas ini segitu kalian. Wan lantas bapa panugrahan. Bekin sira Hyang Hyang. Daging sayuwakti, kepija panugrahan ring Ida Hyang Bhairawi. Kalau bapa wanita yang kandungan, ada buka, wangke ini. Bapa ane mula wenang. Sané wenang. Apa ngawin muka kéto? Napi mawanan sapunika, Ratu? Apa bapa suka mantu? Ampun, polih panugrahan. Aduh, nak mati. Nggih. Kéwala kan kurma. Oh. Iya, nek mawanan. Yén ada anak mati, ada anak makan waneng. Pilih-pilih belum bilang, oh, patut makan. Yén lah penuh pipis, marupah. Patut bungkuk irung lan makan yadnya. Mati kan live. Ini tani kanti lantas kasokipan, kanti lantas 15. Tuh, lakar gawe anak makan jagat. Itu yang ngawinan jagaté grubug. Apa ngawin apa raos itu? Inggih, tapi ngawinan. Keliwat waneng yo. Sing nu yo dadi pitra, ditu yo dadi matan putra duit. Itu mawinan terus makalone ring sétra. Sajan, dan kujang-kujang itu aranayang ipun kedados buta cuil, kénten. Tuan, iya. Yang Déwa, aduh. Wong kanu lu paling wani. Mungkin sebenarnya. Disupane bapa man panugrahan. Duh sing kadolen mangaran Buda Paksa. Buda Paksa. Napi nika Buda Paksa? Aduh, semeton bapa. Ngelar ngalimatan Siwa Paksa. Buda Paksa, Buda Bhairawa. Dini bapanan amangan. Wonten wong bedah, anu wonten ing sétra katemayu pariwara. Oh, nah, matu kénten. Tapi adané ngiyonang nika kénten. Oh, nyupat kénten. Oh, talar bapa. Sayuwakti. Yén ngelar nganu matan Siwa, semeng bayaran Surya Suwana. Surya Suwana. Yén bapa ngelar matan Buda Paksa, bapa pedang Surya Suwana. Nika mas, pas mekar itu yang berkali. Nika mawinan Ratu yang sinuhun riki ring tengahing sétra. Bener. Sayuwakti. Apa kakén bisa saya alih ini kakén bisa? Napi nika ring jor nika? Hah? Nek betulang-tulangé. Ya, STW. Nah, ini aduh, anak kenyal-kenyal. Ini sing kenyal-kenyal, nomor. Nah, nika mula agak lek tuh. Tios nika mula kenehné otakné nika. Ini mau beda sih gitu, beda pajaknya kali. Mirip ada. Di semua mirip ada anak. Wénten. Wénten. Jangan wénten, wénten. Wénten, wénten ada baru nika. Mirip ada. Wénten, Merta Jaya ada. Beda papan botalan. Kulitnya alih, mesinnya alih. Mang Dén kadi pandai Egi kan, kénten? Ah. Oh, kénten. Aduh, ya, lagi. Ah. Ya, wénten pizza, mie-nya. Eh, lo, Ulianto ni lalu menah jegég, Bang Tawang ni namanya penugrahan masih. Apa ngawin bapu bani raos putu gitu? Nggih, tapi né dani pang lepas kematan Sang Hyang Atma, pang sing nungkaikan oleh kicau. Pang prasida Sang Hyang Atma mur marwenten kali. Mapan sing inget manusa udah utang mekejang kangki. Tak perumuan kan kénten. Kéto nyali. Pang prasida amor dengan cinta kan kénten. Ngapain tawang? Pang prasida. Nyén bapa raos. Ayo. Né dani lepet penyagaan Panomaya. Inggih. Mirip ibu, mirip ngalih, piranti-piranti papoy. Ni Déwa Ratu yén indik nika sampunang malih takenanga, sampun, sampun sami siaga. Bapa lakar ngrastiti linggih Ida Hyang Hyang Betari. Inggih Ratu. Itulah tutur pejalan bapa. Sapunika durus titiang jaga sapairing. Sira uning polih panugrahan. Dasar. Asumping. Jadi tinggal. Enggak ada bantuan. Ih, luar biasa. Aja. Tepuk tangan demen buat Sanggar Kayon. Wih. Kayon, iya. Kayon PJ ini. Ada artinya, Bang? Iya, uling adan seka ké mbok kayon. Kayon? Berarti ka kayu. Kayu, eh? Artiné kayun. Man. Yén mbok kenehé kayun tulus ikhlas ngatur ya, niscaya Ida ring dini serta menyertaimu. Saja, betul, Bang. Saja, biarpun lamat teka bedik, Rin. Nah, lamat bedik. Sing engkén. Saja. Ci ada dini jak cang ulian nyén? Ulian nyén? Ulian semangat seka tulus Sekar Jati. Oh, Sekar Jati. Sekar artiné bunga, jati itu sekan-sekan, néranang jagat bang sekan-sekan bunga nyén. Nyén? Seka tulus Sekar Jati. Wih, luar biasa sekali, Plin. Uling pajang tedung ke paping tuh. Anteng né upah ci masih. Oh. Yén di Badung, Plin, Inggih. Ada bangké idup setengah jalan né. Yén ini? Ada bangké geladi. Sekan? Sekan ibi mak bangké minum. Ané, ini viral di media sosial kan? Saja. Yén cang terus nyak geladi dadi bangké. Ané gitu. Terus kecok-kecok sisia tuh. Itu luar biasa, ada daerah Gianyar. Saja. Apalagi daerah Bang. Bang. Berasal dari kata bang. Bang, eh? Bang itu tongos pis dini. Dini tongos pis, eh? Ya jelas, makanya siap ada odalan pasti ngadang calonarang. Sekan dong. Mirip. Ah, jadi mirip. Oh, dekorasi. Dekorasi luar biasa. Cuman punyan Jepun misi One Day itu. Oh, One Day lah tuh. Tuh, dia cilik-cilik, red lagi lah itu. Nice, maling kemarin maling nih. Udah maling. Gitu bungah dini, Plin. Oh. STT ini memang luar biasa. Ada jam seorang itu. Karena ngéngkén nyak ngatur dengan tulus ikhlas, ngatur ayah. Yén buat tulus ikhlas astungkara Ida Rahayu. Saja. Ida Rahayu. Penonton ni mau bisa. Ini. Ini. Oh, sing, sing. Sing. Tukang ngibin jogét, ni usus ini kanti ulah tuh. Ini gitu regenerasi ini, Plin. Oh, semangat. Semangat. Oh, ini pedumpiak mau balik, Plin. Ya. Ada sirup tengah. Oh, oh. Nah, ulang itu semangat ini luar biasa. Saja bébék lah panak, Plin. Sing bébék lah panak. Nih. Terus sing bébék nak tuh. Apa? Angsa. Angsa. Oh. Ané anak cang demen, Wan. Lecen. Ada yang cilik alek kan nonton liu. Iya, lingsir-lingsir pedampiak liu nonton. Lingsir-lingsir liu, ibu-ibu liu nonton. Ya, yang jelas. Yang kurang aja cang demen boleh kene. Ada sing demen? Ada demen paling boleh sinetron. Oh, sinetron demen anu. Cang kan dia apa kan sinetron ya? Ada gitu. Bukan cang demen mau beli sinetron. Saja. Cang penasaran aja iklan. Oh, iklan nih. Coba sih mau beli film, mau beli sinetron. Saja. Ada iklan sampo, ngenah nak luh mambuh, bokné magebeg. Oh, bokné ngenah magebeg. Iklan sabun nak luh manjus, awakné magebeg. Saja. Iklan lipstik bibihné magebeg. Saja. Cang penasaran. Aja apa? Iklan pembalut. Oh? Ada sing ngenah-ngenah. Iya, ngenah saja, Plin. Apa? Makanan ciri khas Palembang. Apa tuh? Empek-empek. Kawan. Suci malam monto. Mana, Gen? Cang kan pengantin, pengantin baru hidup cang. Man. Iya, enci pokoknya lah panak. Cang. Oh. Cang lah panak dua. Oh, dua. Apa kena, Cik? Lemo. Ai, sudah luh pong wani. Luh, luh. Oh, luh, luh. Oh. Adi belum isi nggak wani ya dia. Cing lah kau. Iya, ngelah kalau dua masih ya. Luh wani. Ai, luh, luh. Bau patuh lagi orang tiba belum masih. Makanya yenci dan kang yang pernah wani. Ini cara dua. Cang mang resep di jani. Ini cara dua. Nah, pada-pada nganggo lah nyoba, kayaknya beruntung cie pecah. Oh, ada resep nih? Ada resep nih. Iya, dong. Iya, iya, ci kedong nggih pernah wani. Hah? Jang kurang ci di kanan. Begitu? Ci menék uli kanan. Kurang di kanan? Oh. Menék uli kanan itu maksudnya itu? Iya. Ini kan kurang ci di kanan. Oh. Ci penéng batis ané kanan. Batis sudah aman. Saja. Sret. Sret, gelejek. Begitu. Yén bo ci duur kulenan cié, Iya. Uleng pikayuné. Iya, dong. Sambilang ngelanturang mantra puja Trisandya. Sijak ngeletah Trisandya. Ini raga pungkulan kan besar ini. Man? Uleng pikayuné. Iya, dong. Sambil ngorang wani, wani, wani. Pasti wani. Oh, iya, bangkiang nih. Yén ci kedong pernah luh. Beng ini luh. Jang kalau ci di teng ebot. Di teng ebot. Ci penéng batis ané teng ebot. Iya, dong. Sret, gelejek. Begitu. Luh, luh, pasti luh. Awak sih. Yén ci kedong pernah bencong calon iku né maro tu. Oh, iya caranya. Jang kurang ci senengané. Bener, bener. Yén ci menék ka duur tukobé. Iya, rasa. Makecos duur, nget, gelejek. Bencong, bencong, pasti bencong. Sida orang soleh-soleh. Adi soleh? Ngai, gitu-gitu, sahabat mengerti nih, itu tadi. Adi, itu? Cuma nangkil kejuan, apa? Iya, man, cang nangkil kejuan, ben dini, malah nangkil kocek, kedung, malah munggah. Luar biasa tedung malu. Oh. Kadi jeroan. Inggih. Gepung ini luar biasa, Plin. Inggih. Nu nganggo buah yang sangat luar, buah tradisional. Buah lokal. Buah lokal. Inggih. Tapi ini ngajan apa pejati ini malu di belakang. Inggih. Kan sing ada nyén di belakang. Bener. Cang oleh ngantar pejati di belakang. Apa raka-rakan? Apa raka-rakan? Kan Cino mau apa mau ganti ini? Apa sih? Paling semalu misi apa Oreo. Apa Oreo? Saja. Isin pejati nih. Isin pejati nih. Sekan lah. Pak, jangan dapat mara. Begitu? Di tengah apa misi apa Oreo. Begitu? Misi lalu penjahat cap kaki tiga. Lalu kan cap kaki tiga. Saja. Benar situ. Misi Yakult. Oh, yang kita banten pejati isin raka-rakan, kéngkén mesti matur mara. Né becang kéweh, Plin. Inggih. Kéngkén cangé memantra nah umpung sing ada ningeh, ha? Ha? Awak cangé memantra. Inggih, mantra. Kéngkén cangé. Om Pakulun Paduka Putra Wisnu Malingin Sesantun. Sané mangkin tiang atur Oreo. Jangan lupa dibuka dumun, diputer, dijilat, dicelupin ke dalam. Sekarang iklan tuh. Sampunan takut panas dalem. Ada gitu? Duaning sampun daging pegang cap kaki tiga. Men Yakult, ya? Yén tanya lancar buang air besar, minum Yakult dua kali sehari. Oh, lengkap itu betara mani. Nah, ini betara buang air besar. Bener sih, engkén. Patuh dengan si cara mémén cang jumah. Mémén jumah, engkén. Mémén cang jumah sing bisa memantra. Saja. Tapi dah mau balik Dharma Wacana. Dharma Wacana. Yén sing koné bisa memantra cukup meso. Meso itu. Menggunakan bahasa sendiri, Ida Betara mengerti segala macam bahasa. Contohnya? Juga numpuk anak, ya. Oh. Ané biasa memantra apa? Belakang siu arit. Di macam mengecos Betara. Hijau. Ke montor. Oh, ke montor, eh. Lah, montor dulu. Lu. Vario, Jupiter, Emek. Apa Emek tu? Emek. Oh, Emek, eh. Di muka mesti banten ada tempek. Ada tempek. Isiang luput lo kating. Saja. Memantra ini, Cang. Oke, boleh. Om Ratu Pakulun Paduka Batara Sang Lingga Linggih Ring Ajeng. Hah? Sang Hyang Vario. Hah? Sang Hyang Jupiter. Hah? Sang Hyang Nmax. Tulung jebos banget yang di marga mangdani danipun mencelempung. Liwat lantas adén cai. Adén cai. Ané dingkéné misi kawat berduri dah. Misi tehel. Bungut ci tehel, behel. Misi behel. Oyong itu ngejengit, pas ngejengit adén cai memantra mémén cai. Oke, boleh. Ratu Pakulun Sang Hyang Kawat Berduri, sampun songket bungut banget ya. Menang danipun sariawan. Emang ada yang meninggal itu? Ada. Nyén? Sang Hyang Seletan lah. Cingengai. Ci di bank ci ngedeng mandro kedo, ci besomo ngadane. Sama lili munyi, kalau memek, wek, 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 bebek. Udah, udah, udah. Apa yang orang itu mau ni? Ayo, oh, anak, anak. Ini apa? Ada yang ngomong. Iya, iya. Bebek. Coba eneng bunyi mekelan tuh, bebek main, main. Waluyo ito patih astaro eo. Weh, weh, weh. Bawa mbak saya kok mama itu. Kéné jeneng patih lano, kéné jeneng neo. Bre, galak lu. Ini gambar, ada gambar, Bang Neo. Eh, yo, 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 gambar. Ya. Menyamuk kayak gitu. Kan itu pendek, cuma beda banyak, ya. Ci banyak apa? Ya, kan? Hah? Pendek, pakai mata kok sendiri. Banyak sih. Oh, pendek. Yang kira gambar khusus. Oh. Gambar apa? Sayur pendek. Regina ulin pendek. Ese bisa ngigel, udah aku ulin pendek. Vaksin pocol, ci berkolaborasi dengan rakyat ini di Jakarta. Aja. Eh, semut-semut api. Eh. Nah, gambar itu, tapi begini, udah jong, sengit. Nah, nah, iya, iya, iya. Nah, ulah-ulah, nggih. Semut. Ih. Bangsat, sama angklung yang mana? Mana ada yang aneh? Iya, iya, iya. 83. 83. Sambut api, ija amen mulih, dini ada mae, oh, bungut-bungut bekecot. Ayo, kan, sini, bisa kan, itu. Sambut api, ija amen mulih, dini ada mae, oh, ngaba bungut bekecot, kecot, kecot, kecot. Biarpun ci pada-pada uli pejeng. Nya uli pejeng, nya uli pejeng, nya apa? Aneh, banyak aneh, eh. Jangan banyak banyak. Uli jani. Nya banyak aneh. Banyak pandé saja mula dua. Oh. Uli pejeng banyak pandé. Oh. Ci uli jani siman. Kalau pejeng nak menyamo nak ni. Ijo si menyamo. Ci uli pejeng banyak ijo. Banyak apa? Hah? Hah? Apa? Apa tu? Apa ni? Sing, cang menakon, Mang. Oh. Yén penabo uli pejeng banyak pandé. Oh. Mang, ci uli ja, Mang. Uli pejeng. Apa nan banyak, Cik? Tepuk. Hah? Langsung sendiri. Makanya, gondrong lah kayaknya. Bungut kan, sing, dua aja. Itu lah, kepon. Apa kerennya? Kepon. Artinya kita bungut gimana? Ngerti ya berarti ya. Bukan sound system, ngerti? Ngerti. Ada banyak nih, banyak. Rong, lalai cuma selam bokoh dan bejak, bunyinya. Pesan, boy. Hah? Adi basaan aja, ya? Hah? Adi basaan aja, nanya nu hidup basaan aja dia. Mang, ada cuma takon sing jelas nak semeton sing awang, ci uling Banjar Ijo sebenarnya. Uling pejeng, uling apa ni awang? Oh, awang uling pejeng. Uling pejeng, nyaman ni tampak siring. Ada Banjar, Cik. Ya, kok, hah? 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 Oh, kan ini. Oh, Banjar caplokan. Oh. Hah? Cepon, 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 cepon. Caplokan, caplokan, caplokan. Benar, Bang. Hei, hei. Iya. Baspongan. Bungut di baspongan. Sing ada, sing banyak kobong, sing ada. Itu banyak kobong. Apa namanya? Ya, pok, ya, ya, pok, pok, ya, pok. Caca, pok, pok, pok. Iya, iya. Iya, caranya kan pejeng banyak pandé. Bener, bener. Bener. Ada cara cancak kan banyak pandé, Mas, ya. Benar, pandé. Oh, baru punya, nih. Sing. Pandé kangin kan pandé kauh. Iya, dong. Disayang. Saya. Aneh, aneh. Wawan. Tiga. Saya. Ini mata merah, coba zoom dulu, Pak, orang itu. Bubut. Oh, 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 beliau, beliau. Oh, iya nih. Aneh, aneh. Oh, beliau. Bubut. Oh, oh. Bubut. Bot, bot. Ini cocok punya orang bot, dong. Coba orang bot. Bot. Oh, coba. Cengang, cengang. Bot. Bot, cengang, kan? Bot, bot, bot. Berubah dan gumi naik. Ya, oleh saya, Banjar Pandé, Kecamatan Ubud. Ada, Wan? Aja. Duduk di mana? Tadi gua ngomong dulu. Sini ada ngomong dulu. Sing. Kan? Sing, duduk di mana? Duduk. Sing. Misalkan udah banyak pandé. Ngomong, ngomong, ngomong apa? Wah, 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 nah. Oh. Ya jelas dua banyak pandé kan dua. Pandé artinya pintar. Pintar. Oh. Dua kemudian. Wong, we, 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 ayam, oh, oh, oh. Ijo ada pandé nggih kayu. Yen pandé itu nggih blakas, nggih diuk malah dua. Wah, aja. Nah, aja sih banyak plok, plok. Iya, iya, takon sabi sih. Iya. Bapak Ubud, ya. Siapa tahu dari Kecamatan Ubud? Apa, apa Ubud? Beda desa. Beda desa. Saja. Yang Banjar, Desa Lodunduh. Desa Lodunduh. Oh, iya. Hah? Lodunduh, Lodunduh, mau coba baca gumi, ya. Lodunduh. Oh, bener, sing ada jelas. Apa? Lodunduh. Lodunduh. Oh, berarti ini Lodunduh. Itu orang Tengkulak, eh? Tengkulak. Si bakat ke pancing, yo. Oh, Lodunduh. Lodunduh. Ada banyak siapa? Si Banjar Pandé. Banjar Pandé. Banjar Caplokan. Caplokan. Banjar Caplokan. Cang. Gelogor. Gelogor. Oh. Ini gede aja, dua. Eh, yén cara di bank to gelogor to kandang kucit, Lil. Wah, iya, boleh, boleh. Weh, walaupun bentuknya seperti kandang kucit, tapi hanya orang spesial yang ada di sana. Yaitu kucit. Eh, macam-macam sih yang Eh, cang walaupun cang uling kandang kucit orang ci. Iya. Kurang cang. Uling jauh. Uling Kabupaten Raya. Iya. Badung. Uling jauh. Sange. Oh, nya bojol ya kucit kucit di kandang. Nah, oleh timpal. Sabar. Sabar. Sabar ini ya. Kita mau nak balik, oh, kurang tinjak jual. Iya. Iya, kok dia nah. Mau jelek, jual. Eh, bunga cipeng jelek. Itu mah itu, ngai. Sedih ya? Menyak yang melak, ye. Man? Mana? Nah, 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 apa, nah, nah? Ini mut, ye. Yang ambil lagi. Nah. Nak mulai kau balik aja jual. Iya. Bangsa kita, eh. Bang. Senu nak kecang. Iya. Main kok kurang, ye. Ada aman? Udah, udah, Cik, kurang aman. Sing, yang ini maksudnya orang tuh, saya sing ngerti, Dik. Mungkin mengkejut, mengkejut si Bang sana nih. Yang anak boleh, Cik. Sabar. Sabar. Apa dia, dia? Nah. Nak marah kan kurang aja balik aja, yo. Iya. Senu nak kecang. Iya. Main kok kurang, ye. Ada iya, aman, Cik, kurang aman. Iya. Jangan perang. Sing mungkin. Sing mungkin. Sing mungkin kurang aja nyak komentar, nyak buku. Jong sibak kéné sing mungkin. Iya. Emang ija lo istiméwa bungut sing jong sibak ini? Merasa bungut itu benar? Iya, nah, luwung. Umi bang nah. Hah? Umi bang nah. Coba, Mas Wahyu. Panas basah. Hah? Oh, panas basah baju bos tuh. Sing, itu maksudnya ya. Itu maksudnya. Yang merasa bungut itu benar? Iya, jelas luwung. Baik. Jangan lén ngajak. Awai, kan awai, kan. Yang mula saja bungut itu paling benar. Dia masih sing bos baju nih. Lawas rasanya. Ya sing bani sing sama lihat, oh. Aduh. Karena ya orang sing sing cocok. Maksudnya ya? Karena lihat sing bani sama bungut kejong sih. Eh, bungut yang benar tuh main lawan kok bungut yang benar. Ini caranya. Uling PD apa sering banyak poang, betul. Sing banyak poang, poang, poang. Yo, Bang. Uling PD apa sering banyak poang yang main nggak orang ayah, abang. Ah. Ya, ya, pun bungut yang banyak yang anggutan. Enggak, enggak. Undang bupati kok, nih, undang dia. Bani, cing. Eh, lah, bungut ni benar, oh, bani, cing, undang dia. Wah. Bani, cing. Allah, uang, nah, otak dia betul. Kan, anjing. Nah, si gedé, tapi otaknya betul. Oh. Cing, nah, si gedé, bungut si gedong. Eh, lawan, cing. Iya, betul, anjing. Lu, kau udah bela, kan, eh? Apa? Kalau anjing, oh. Ini kan beda banjar, beda banjar, beda desa. Si banyak pengen kajongnya taplok. Eh, Allah, terima kasih. Nah, coba yang lucu sih, kawan. Nah, ini. Enggak, ibunya. Sing kok jalan dulu. Ini jelas ya, Pak, jalan dulu, jangan numpang sih. Cici, cici, Pak, lo. Sing nggak nyampe dulu. Oh, tak sih. Oh, tak sih, ke bungut sih kejong gitu. Nah, udah. Nah, udah, udah. Menurut saja, cuannya di gumi bang itu sampah. Iya, mulai atma dia kok kepok dia. Mungkin pansing pocol, uling pejeng, tampak siring, banyak caplok, banyak caplok. Ya, ayo kan sini. Jepokan. Jepokan main nggak pernah ya. Terus bungut yang kan bak abit ya. Nah, coba, boleh sistem mana? Nah, ini Ratu semeton sareng sami sana banget uangnya. Ya. Aku jadi banget lagi. Langsung aja. Ke sini sendiri. Ini, ini. Aku pulang ke mana nih, gitu. Ya, pulang ke mana? Jauh, jauh. Oh, berarti Cicil dari Munang, emang. Mau pulang, kan? Karena lampu merah simulnya. Di sini, ayo, ayo, pulang dulu, siap, Ibu. Olok, kan? Jalan, ya, ya, ya. Oh, lampu hijau, berarti sudah, kan? Nah, ini semeton sareng sami sana banget uang yang sana wénten ring jagat bang. Suka, Mas, suka, Mas. Ya, kalau lu mati amah, oh. Yo, cang mah suka, liak mah lantang. Cang sing peduli, ya, dia mati, aku lagi cang ngempu. Wayah daya anjing. Itu penjual yang menang. Nah, coba, emang teko, Mas. Ini salahku semeton sareng sami sana banget uang yang itu, ya. Mesra, mesra, mesra. Iya, mesra. Sama lah, lu. Bapak-bapak sana banget wangiangin Mang Eo. Oh, iya, bapak-bapak nih, ya. Ini nawang. Ini sana banget wangiangin. Oh, saja, nah. Bapak-bapak sana banget wangiangin yang. Serem. Nah, kalau nih masa ibu-ibu saya balik wangianné tiang. Ten wénten manah tiang ngatur-ngatur ibu. Ibu mah ci orang undang dia, dia bilang kita sama ci. Nah, ini kan anak undang dia, pembuka malu. Pembuka malu. Boy, dia pembuka di sini kita ngomong deh. Bukan aja nih. Bukan aja mana tuh? Lu nak undang dia, ini curang jelek-jelek ini gengsi. Coba ulang. Ulang, Bang. Coba ulang. Lu jangan lo. Sing ja pelih, sing ja. Coba ulang lu. Angin. Hah? Aku sama on salah sami, salah banget wangian. Ya. Itu benar saja. Oh, benar, Wan. Benar. Banyak hormat, kawan. Ajak pelih, ajak pemingsir, kawan. Benar. Kayaknya gitu, Bon. Jadi, oh, hormat, kawan. Coba. Bapak-bapak salah banget wangian. Ya, Wan. Ba, ba. Benar saja. Benar. Kalau ini masa ibu-ibu salah banget wangian. Ya. Saja. Wan, kamu salah apa, Wan? Ba. Anu, anu, mana? Ya, nggak tahu. Oh. Dia ngomong kéto, yén ci kanti ngomong kéto berarti ci melecehkan seorang wanita, seorang ibu yang melahirkan sebuah makhluk ke dunia, termasuk bungut bekecot kali ci to. Ulang, Bel, ulang, Bel. Dia benar, ulang hati, ci. Ulang hati, kan, ci. Udah, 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 ulang, oh, ulang, ulang. Emang gitu, bungut curang. Iya, ci, don ulang, sing kéto, ada lagu nih. Melajah ke. Sing, anak yang balik, udah pas insong ya. Hah? Sing kéto, gini pelih malu naé. Iya. Lah kaki ci kéto sambat ci. Hah? Jangan pelih, jangan pelih. Ya, ci pelih mesti. Ya, kalau lagi jangan pelih, ya, apa panjang pelih. Tekan payu. Nih. Ngantom cang kéné iki tadi cang cano. Iya, usah buat ci ngomong. Boleh, Cang? Nah. Ampurang titiang. Ngeling, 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 Cang. Sing, sing ngeling. Ampurang titiang. Ampurang titiang. Ibu-ibu sareng sami. Ibu-ibu sareng sami. Tan wénten manah titiang. Tan wénten manah titiang. Ngaduk-ngaduk ibu-ibu. Orang, orang, wah, ini beli orang. Ini dek, si bocil. Ngomong nih. Ah, ini bocil. Ini dek, Ji. Ampurang titiang. Ampurang titiang. Ibu-ibu sareng sami. Ibu-ibu sareng sami. Tan wénten manah titiang. Tan wénten manah titiang. Ngaduk-ngaduk ibu-ibu. Oh, siap, Cik, ya. Orang naik. Orang naik. Ngaduk-ngaduk ibu-ibu. Oh, kena sing orang ngaduk-ngaduk. Oh, Pak, Allah, yang orang ngaduk-ngaduk. Lebih ulang, lebih ulang, lebih ulang. Allah, yang orang. Wéh, ci lengah yang mula ci kalau kena ci ngajah liak, kalau berani undang liak, ci harus bisa berbahasa liak. Saja. Bisa liak. Eh, paling sing ci harus bisa berangno. Berangno, ci dok liak, saya di ujung-ujung. Liak sing ngerangno, bisa. Kalau ci gitu, undang liak, cara motor jak pisago. Ngerangno. Oh, bisa ci ngerangno. Bukan sing. Aja ini. Siap, Ci. Hah? Anjing. Oh. Susah, kan? Coba, oh, belajar. Makanya belajar, belajar. Bro. Iya. Oh. Iya, iya. Ini abang ngerangno. Banyak, banyak, banyak. Apa yang nyonyo, nyonyo? Cocok. Nyonyo, nyonyo. Lu maksud kali? Nyonyo, nyonyo. Cocok. Oh, bisa sih, otomatis sih bisa berbicara dengan dia. Au, aluh mulu lihat ini. Adi, weh, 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 weh. Iya, udah, mau bunyi sendiri, weh, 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 weh. Wah, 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 wah. Sing anu, pokoknya anu. Wah, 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 wah. Wah, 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 wah. Wah, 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 wah. Ngomong jadi anu. Wah, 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 wah. Hei, hei. Manusia. Hah? Ah, manusia. Manguho. Adi languh, manguho. Manusia. Manguho. Ya, ya, tek yang berkata pada bawa dari situ kan kemayu. Ini mah serangkang, bodoh. Bawa, bawa naik. Bawa, dia sih bisa serangkang. Manusia. Manguho. Ya, ya, teki. Ya, ya, teki. Ya, ya, teki yang berkata betul. Wah, wonten ing Sidra Gandamayu. Mayu. Wah. Wah, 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 wah. Jangan yang kelirik. Eh, dan kita beli sih. Berarti dari yang simpel-simpel dulu aja. Saja. Paling sing sih bisa kerauhan. Kalau bisa kerauhan paling dekat dengan beliau, bisa berkomunikasi dengan dia. Oh, iya. Halo, mesti banyak lihat, Des. Jelajah kebatinan. Kalau kerauh kali. Sing, yo. Iya, kalau jero mangku ngidang dengan munyi dia. Nek itu masalah, Wan. Ah, yang jero mangku kerauhan. Ada bisa ya? Dengan ini munyi. Aduh, kerauh. Itu nah. Ya, mungkin jadi bin mangaya ngigel impong lah. Bin, bin mani bin sih mangaya. Ya, apa? Ngaya ngigel masih ya. Yo. Itu di Prajapati. Eh, dini ini nawang saja. Semangat, dini ngalih pendamping hidup. Saja. Sama ci, kuning nganten kali jani. Ah, abang gumi taplok dulu. Udah umur ci jani? Ya? Oh. Cenik. Kuda cenik, kuda cenik, kuda orang cenik ni, kuda kuda cenik ni. 29. 29. Aduh, Mang, bahaya umur Mang. Aduh, bahaya. Yé, mara ji Pak Koster ngaé pergub yang baru. Oke. Umur 30 tahun sing nganten akan disuntik mati. Bina kalender. Bina kalender, Mang. Eh, dulu, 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 dulu. Kan. Jauh, kan? Aja. Eh, bagaimana? Eh, pergub yang baru, peraturan gubernur baru, umur 30 tahun sing nganten akan disuntik mati. Oh. Nah. Bina kalender. Bina kalender, kan, Mang? Eh. Iya. Silakan. Ada silakan. Saya sing nyah. Ada sing nyah. Ini kalau mati dia sing nyah. Sing nyah. Ada sing nyah. Ada dia. Dia, dia. Eh, ah. Ada dia. Sing nyah aja. Ada dia. Yang mau awal. Kematian. Eh. Al, ngan, ngan. Sakan. Al. Ah, benan. Minyak. Minyak. Sing, tanggal 29 Agustus. 29. Bapak, kau. Ini bapak, sekan. Sekan tinggal nganten. Sekan, ah. Obok, cici. Ah, sing kain kan ningah tinggal guna, mau sing kain nganten. Ah. Nih, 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 nih. Jangan, so nasi nggak kurang, kan, eh? Oh, nasi, nah, ya. Privasi, sing. Oh, privasi, sing. Nganten, sing, kan? Oh. 29 Agustus nih. Oh, nya mulai aja. Oh, nya mulai, kayak, kayak ingat. Eh, saya ingat. Oh. Udah bulan sih, mau bulan, sekitar dua kali nganten. Belum mau elung, Jo. Udah. Mau 1 bulan. 1 bulan? Oh. 1 bulan, baru nang mau banding nganten. Mau udah, nak, ah, ya, ya, ya. Ya, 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 oh. Ada nganten, ya? Ya, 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 oh, oh, ya, ya, muani. Oh. Berani berbuat, beranilah tanggung jawab. Itulah nama-namanya lelaki sejati. Guys, aja menang 1 bulan. Ke nganten ada jadi. Oh. Adi, masalahnya apa? Adi, yang ngaji mak nganten. Kebobol kan. Ini kebobol kan? Beling. Oh, tunang ci beling. Eh. Ci malah baru tunang 1 bulan, ini tunang ci mau beling. Eh. Bang, udah bulan beling tunang ci. Beling bulan. Ayo, jangan kan. Udah 1 bulan. Ah, gimana sih? Lain sing, sing lengah ya, gak, gak bedung deh. Lagi 6 bulan, gak ada panaknya kan. Wih, ci lengah nih. Eh, dia jual. Dia jual, dia jual. Kalau sing benar, sing benar, tuh. Ci mau tunang baru 1 bulan. 1 bulan. Jadi, boleh tunang ci buat 3 bulan. Oh, nyeng lah, 2 bulan nih. Nah, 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 mau nanya, yo. Sing anu, no. Oh, kamu nak cepat, eh. Yes. Nah, emang nak mau nanya, oh, nak mau minta, nak, eh. Sing. Iya, sing, nak cepat, eh. Sing, kita cuma pikir. Nah, cuma tunang 1 bulan. Bulan. 1 bulan, sing 1 bulan, eh. Oh. Jadi mau beli 2 bulan, 3 bulan. Oh. Nih, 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 nih lah, nih, nih, nih. Beli 2 bulan, eh. 2 bulan, nih lah. Ya, iya dong, dong. Wah, nih, ke bulan sih, nih, ke bulan. Oh, oh. Nih lah, nih, nih, nih. Jangan, kan. Ini tunang 1 bulan. 1 bulan. 1 bulan. Ah, ini liu. Cuma tunang 1 bulan. 1 bulan. Beli tunang aja. 2 bulan. Beli 2 bulan ni lah. Iya, iya. Nih, ci otak ci gedé tapi umur ci bedu. Uliang, Mang, uliang. Uliang. Ulang-ulang gumi caplok ni, ci. Ya, uliang, Mang, tunang ci, Mang, uliang, Mang. Yo, Mang, ya. Tunang ci uliang. Oh, oh. Ada, oh, dia. Beling ulang kami 2 bulan, bisa 1 bulan kan, Mang. Oh, mana artinya ayu kan, Mang, eh? Oh, artinya beling ni kalau uliang ci 2 bulan. Oh, bisa 1 bulan kan, kan, Mang. Oh, berarti nas ya, berarti sih kepisah. Saya itu lah, kan, kan, capek, kan, nama anak, kan, ayangnya, oh. Nya, nya, nama anak sih. Guys, konen kalau tunang balik nama apa? Nah, nah, kalau mau ngomong itu. Nya, nya, ada nama. Anak, anak, eh. Ah. I Wayan Oyo Saputra. Iya, Oyo Saputra, dia. Yoyo, ya. Beh. Eh, ci sing nawang. Nama seorang anak itu adalah harapan orang tua yang ada di dalamnya. Kepada anaknya. Melang-melang, ibu kayaknya dan panak. Yén cang lah panak dua, terus sebuah aja dua mara. Oh. Dulu panak cang lebih pada Putu Mirah Maha Yudya Swari. Oh. Ada nomor dua, ada yang mani cang dani Wagi Swari. Oh. Ci nyén nama cuan? Alam sih. Oh. Anak Agung istri Sacita Dewi. Oh, anak Agung cuan? Anak Agung bin cincin deh. Amplop orang sing kawan aja nak Agung. Amplop. Mau cucu sini. Yang dulu, dulu. Koneng lah adan, maro ada flash. Ci, ci, ci. Ya kan? Ah, ini kan panak sih kalau. Kayak ini lah. Nah, kayak ini, kayak ini. Ni Putu Tasya Purmata Sari. Lu lah mana? Lu, lu. Ni Putu Tasya Purmata Sari. Ini anda masuk kelas 1 SD, kan? Kelas 1 SD. Masuk kan enggak di bangku. Saja. Oke. Pak Guru, Putu Tasya Permata Sari siapa namanya? Saya, Pak. Saya, Pak. Hah? Sini ke depan. Hah? Putu Tasya Permata Sari, siapa nama bapaknya? Oh. Lah, kadang pula. Ganti ada, ganti ada, ada. Ada. Hei, itu. Iya. Ngambek kok, Mak Is. Kamu Putu Tasya sini malu ke muka. Ah. Bahasa di sini malu ke muka. Aja. Siapa nama bapaknya? Ah. Siapa nama bapaknya? Nah, pasti akan lengkap yang orang. Oh, dan keren, Cie. Oh. Ini orang. I Komang Asmara Jaya. Ah. Ada artinya tuh, Mas? Ada. Apa, Mas? Komang Asmara Jaya. Apa, Mas? Apa artinya? Asmara, oh, artinya cinta. Saja. Jaya, oh, artinya menang. Berarti Yanto selalu menang dalam percintaan. Nyuek. Ada mesti nyuek. Cak, boleh jual. Ya, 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 ada, ya, ada. Komang Asmara Jaya. Asmara, oh, artinya cinta. Jaya, oh, artinya menang. Berarti Yanto selalu menang dalam percintaan. Nyuek. Nyuek, ganti nyuek. Menguan. Nyungi gitu loh. Itu, makan kowe. Ci sing nawang arti nyuek. Apa dia? Kenapa ya? Komang Asmara Jaya. Ah? Asmara cinta, Jaya itu menang. Ah. Menang dalam cinta. Nyuek. Ah. Apa dia nyuek? Apa? Nyungi aku loh. Ini kan buktinya. Ini itu, nah. Ya, nih, ci sing ngawang-ngawang. Saja. Banyak caranya. Oh, banyak. Ah. Ya, jadi ini caranya. Saja. Ada raga niki jagat Medang Kemulan. Betul. Ci sing ningeh orta. Kéngkén. Liu di peken di Pencingan. Saja. Liu maorta ada koné Brahmana. Brahmana. Ngoyong ditu di tengah sétra. Tengah semuanya. Gaéné sing kelian. Kemudian? Ngajeng-ngajeng nar-nar di jelema. Oh, nar-nar bangké itu. Bangké itu. Oh, ini orta di jalan itu. Oh. Yang ada kita tinggal Brahmana kan berarti ke, apa namanya, letah jagat di sini. Ayo. Ayo, niu jangan nak ngamah-ngamah bangké itu. Iya. Ini mémék kan sing nyak ngamah bangké. Ada itu. Bukannya kan kuning kan. Oh. Kan nampak jalan. Oh. Kan bangké jalan. Oh. Mémék kan sing nyak beli itu. Ada itu. Mémék sing nyak ngamah bangké. Bener. Ini nak orta saja nih. Sing orta. Ada koné itu di wewidangan semua tu. Ada koné Brahmana demen nar-nar bangké. Oh. Pang sing tu ngaé grubug jagat dini di Medang Kemulan, paling mula lain nguning si Gusti Patih. Nah, Gusti Patih, Janapati, tak saja. Oban, oh. Dan ini ngambil jagat ini di wewidangan Kemulan. Langsung apa jadi? Oh. Ayo, Mas. Oh, kita lén-lén. Nawang itu bisnis. Sejuk. Lalu ini ngelaku. Bos. Lén, oh, lén. Rukun nira wikil sira karyana patih Janapati. Oh. Wah, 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 wah. Oh, malah lagu ngomong monto, ke mau dane Gusti Patih, mau mireng. Eh? Apa deh, Jawa, Ji? Ayo, terus, terus, Gusti. Ri kakanan sira Raka Riana Patih Janapati Bipara Rimaksana. Wali cerakaning lut kita. Iya, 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 iya. Ayo nunaning payatna kita paka. Apan niayatika sira tuanku mipari lumaksana marwatan kanang prajina. Inggih, inggih, lurus, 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 lurus. Tiang sampun nyantos iriki. Wantian saking Raja Meraung mawah sri kahanan ikanang berdia bersama. Oh. Pengenah ulih tiga ituan, bener-bener raga nangkil ini saja. Ya. Siaga, siaga, kita siaga. Inggih, inggih, sampun. Terus, terus, saudara Gusti. Oh, ngiring lintang saking ngalaksa semaya. Ya. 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 Siapa kang dasa namanta? Titiang parekan anggan dané Gusti Patih. Mungguing adan titiang Saplir. Saplir kita. Nggih, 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 nggih. Apan saking lambul dan katon lawan sira. Suwe dan kulit angkel ring ajeng dané Gusti. Nggih. Men, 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 yén ajak cai bareng tangkil mai. Titiang mriki sareng tiga. Duh. Niki wénten Juan. Juan. Sareng Komang Sareng Jaya. Nyuan. Lama kali. Mayok, mayok, mayok. Bang sing nyok lih nyén lagar mah. Mawas, mawas ngatur warta ngajak cai. Inggih. Cai Saplir. Titiang. Tiang Juan. Cai Juan. Ya, mayok. Mang Oe. Ayo, nyén. Wéh. An, an, an. Jangan mulai, nyén. Ayo, nyén, nyén. Kode peragak. Sing tadi gitu. Sing, mayok, mayok. Oh, Mang Eo. Wéh. Wah, Bang Berek kadén genyo Mang Oe. Agak sih Mang Ee tuh dah. Bener. Udah, bukan ya. Yén mengkeni kardita ritual sayap itu sih ritual. Ah, senang. Sané mawinan senang né, Cén. Cai ajak lu ya biason cai apa cokang menghibur anak ibu gelah. Oh. Iya. Ri sedeng ginawi aturi kanang sujak saya. Jadi guni pada jam sibuk Gusti Patih. Benar. Lagonya pada menghibur, pada ya. Saking alam sesmai. Iya. Wah, ya mangkana yang menarik pariakti itu. Iya. Wah, kulit gunung sampai melintang. Bermaksud. Iri kalani mula lemah, sabda karya apa yang timbul? Ah. Ring dija rerehang titiang saé anggan dané Gusti. Yen daning ulun, yen daning ulun. Oh, yen rerehang titiang saé rika ring tengahing segara. Ah, luar biasa tuh. Ring dija, dija. Ring perempat Bandung. Ah, luar biasa, luar biasa. Biasa. Ring Rajapati. Luar biasa. Ring Micek. Ring Oh, ring Micek, ring Micek, kau dulu. Ya. Apa makan kita? Oh, iya, iya, iya. Minyit, nyit. Ah, minyit. Yang mau di kanang Pasar Agung gaya apa sih? Oh, Pasar Agung. Ya. Minyit. Walia kadi mantening pasar. Mantri pasar. Inggih. Tan wénten purun linggih jani. Makejang dagang pindang, dagang puput, dagang sayur, dagang busung, sing dagang kok encok. Oh, iya, ya. Jangan di bulan, jangan di bulan. Di jalan saya. Ijo kena sini murah. Ah, ring bor buah suak. Hah? Ah. Ring betek. Oh, up to you, terserah kamu. Ya, ya. Oh, me and you. You untuk kecot yang siap ya. Oh. Yén saya orang udah matur, pengang lah hilang jadi. Inggih, iya. Iya. Nih. Banyak lain spesial matur. Ah, spesial. Kalau ngajak lah, Ikel. Nih. Ngiring jane Gusti Patih, sai ko, anu ko, iya kan, aman, anu iya kan, Bang? Taman Rusa. Taman Rusa awak. Taman Safari. Ayo tuh, ayo tuh, ayo. Batik. Batik. Onden si aja. Nih, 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 nih. Yén sai kal kelakar masalah anu di merah mangku. Beri su yang belakang, belakang. Mas Jo. Jadi pulas ngiring adi. Ngiring gelah, cai bareng ngiring dikem, tiang sing uyuh. Rambut yang hijau sini. Kebaken iman sini. Mengekang bro. Ya. Ngiring. Nih. Luwir sira Rakyana Patih Gunung Awang Layang. Bisa-bisa nangkil sih. Wah, kamu semua ini. Dan bungut banyak. Macam nak oleh kan hijau, malah banyak kan hijau. Damuk kan ayam anyong ini ayo. Sing keto, sing dia maksudnya ke? Dah. Yén banyak mawibawa gelah dadi patih nyongkok sini. Oh, gitu nyongkok. Kecok ini sini. Oh, ayo, ayo. Polos sih. Oh, jenuh, jenuh, jenuh. Waduh, wah. Sing mesti bangun. Ingat mesaut gaji. Oh, jenuh, jenuh. Oh. Ingat mesaut, mesaut apa? Durang doh, sing durang doh, durang doh. Gitu. Bungut, bungut, bungut. Durang doh, durang doh. Nah, dadi lo, Bang. Bang. Mumpung itu men itu, Bang, lah. Bang, ini dia. Ayo, nunani payah. Ini, ini harus manggil, Mun. Iya. Bali carakan ulun kita sapir kuat. Kalawan kita mangemo. Ya. Iya, iya, tiga sira kegatuhan sira wakil yang patih jano. Ayo kita lebih ke kanang antar wadaya. Nénten, nénten. Titiang seneng ngiring sapamargan dané Gusti. Taler titiang sareng tidak, kita nunas gong rena pangampura pun padi nénten. Lakar sauh dua wantah anggén titiang butuh bukti kayunan. Suwakti ring linggih kami Gusti. Satmaka cai parekan ajak lu. Inggih, tiang parekan. Kéweh gelah, demen gelah. Inggih, Gusti. Mirib cai suba dingeh orta. Napi nika? Luhur Kahyangan Ngurah Widang Suwerda. Inggih. Maruta di kanang nepi siring praja menala jagat Medang Kemulan. Inggih. Oh, napi niki? Wih, cai sing inget. Tiang mireng ya orta di margi. Kocap wénten nika ring sema. Wénten brahmana naar bangkén jelema nika. Kénten piragi tiang orta. Nika, nika manah Gusti. Kewala gini, Sabda. Inggih, titiang. Pang sing iraga ningeh orta ané sing pasti. Aduh. Pang sing buka jani liu, liu. Berita ané maya-maya. Inggih. Pang selalu. Nah, né mara seken, nah. Oh, tapi yang bijak saja. Pang sing orta kan dingeh. Pang seken-seken mau bukti. Masalah. Yén suka saja ada bukti, bukti ané lakar ngraosang ngimpu barang pinaka Brahmana matamangan mati-mati, wong tan dosa. Lah, jam 5 kan ya. Terus, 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 tiang, tiang, Jam 3 ya pulang lah. Hah? Memang? Iya. Apa pasti tawang wicara niki seken ada Brahmana nang Iya, tidak ada yang saja. Kéwala yatna-yatna kena ambil akene manang serana juga. Oh, mata serana, Bro. Tapi batu. Sesikap mana ni semua kaicen lah. Iya, kamu sabuk. Hah? Sawereh nyabyakin mungsuh sakti manut kamu kubaran. Oh, kita. Nggih, patut. Yén ngelah nak suba ngelah kali madan kami kai jak lu. Bang sing ngelah pikir anak buka cai jak lu. Sapa? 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 Warga di dira sira raka anu patih Janapati. Ah, né, mau mesti patih Janapati. Wong lara keni kanang aji angayung gegana. Nggih. Asing kontal malang asing ketayung titel asing kayuh rempah. Oh, itu mantranya Ibu Sati. Apa nih? Ada saja. Di ajang jani. Jam mentah. Belas. Saja. Apa ané pakai? Pak. Pak. Aduh, Pak. Apa ané duduk? Nah, napi ané bawa kejoang? Bungut. Cara aja. Luhur kaki, kaki sek, katepuh dening prana kaki. Inggih. Cara pinjakan gabang benangi tarik. Inggih, inggih. Wah, pindah ané. Sikil, sikil, ayo, pulang. Inggih, inggih. Bro. Ngeri. Pancangan sira akayana pati. Ngalon-alon kumatine. Liwat iki sampun waktu baru tadi kanang satus. Oh, di tempat agung nih. Nah, Mesti tulisan seleb. Ya, itu enak. Oh, lebih sulit menjadi kemulan. Lan masandekan wali di sore tarung ageng. Inggih. Heh. Oh, dan yang mesti masandekan umur. Sampai ada anak lewat di sini. Niki yang dagang. Oh, iya, cuma masalah niki. Orang, orang di Jakarta lah. Oh, oh, barang niki. Oh. Ini, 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 ini. Dua ganti beli ini. Ada WA tadi. Oh, wah, yang ada, ada itu. Nah, ini Mas Ampol itu. Aku sih tadi ngumpul, sih ngumpul. Lah, Bol, anu sebelah ada yang ada yang. Dia nawang ada tepuk yang gitu. Iya. Ajak masanda ajak ngorta. Iya, tadi ada anu, nama tapu yang ke semadi. Sing ngomong masalin, jelas gue masanda tuh. Oh, gitu. Oh, jelas, Bang, jelas, bareng jak sih. Oh, enaknya. Oh. Berarti oke. Ambil jalan, ini nawang ada di jalan, tak boleh. Oh, gitu. Iya. Wah, mau, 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 mau. Kacang ya, kacang. Yén ten iwang, yan wénten munyin nak lu, Mas. Kawan-kawan saking Goh ngrunguaken wong Wesley. I, i, boleh, i, i, boleh. Apa i, i? I, i, anu apa? I, i. Oh. Is. Is. Mara aja. Is, ternyata di jalan ada lagi. Sakit. Aduh. Aget sing, aget sing sirep tukang gendang. Iya. Ngawak yang ada angsa untung-untung. Luhur. Anu rung pawestri loro. Kalih wénten anak istri, wénten ring margi, napi? Istu ayu rupanya. Ai, Gusti Patih konén apa-apa mau orang. Woi. Buang. Buang. Yo, buang ora bejo. Buang. Bas pongah, Gusti Patih. Yo. Jangan aku ngadén iki, buat iki kalau mati. Oh, iya, benar. Mati aja. Jangan dilihat dari segi latar belakangnya, tapi dia punya inner beauty. Sama mau keluar di kamar sehari ini. Mana bunyi gajah nih dia. SUNO. Siapa mau balik ini sih jelas. Oh, uli terangsang sih. Depan, paling depan, paling depan. Kalau kamu udah langsung aja. Adi bensin, irene so tangkil ke gua lawang. Ih, anjir, ini bukan cowokku, anjir. Adi bensin, aku sendiri, cowok. Ada ngengesan. Bahagia rawan. Ada nenek jungo. Weh, dan nikah. Eh, kamu nikah kan? Udah nikah. Aduh. Ya. Yo, pait, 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 pait. Bubur coba kelar detok nih. Detok kan. Sing aman. Kayaknya, kayaknya ini gue ngecas tuh, aku ngecas ini gue ngecas. Baca gue, kenapa ya tadi baca gue lobet? Eh, buat pikir nih malu nak pikir. Ih, Beci, Beci nih, orang baca gue mulut kayak main nyesep, mulut kan buat itu. Weh, dan malu adi cang orang mepekir, ada sing cang mepekir. Berpikir. Oh, alah, alah. Oh, bungut cupit, tiba bungut makelar dong petong, ya. Kamu nggak boleh gitu sama perempuan, tau nggak? Sakit hati kayak digituin. Aja nih, bapak anak igalung nih. Ini aja yang ngecas aja. Wih, dong kita. Ai, ternyata mayat sing aneh-aneh demen jak bencong, saya. Yen malu, yen malu, yen kurang bencong, yen kurang bencong. Yang malu nggak? Yang utak. Maksud sih, dan cik macam-macam nah. Di gumi bang di Pura Dalem cik atur ngayah. Pura Dalem, nah. Wah. Enggak, kali macam mana lah, macam ini. Oh, pakai nih, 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 ini Ci, mana, oh, pada igalung nih. Ayo, Pak, ayo, Pak. Gaya, Ci, jaga jarak. Walaupun saya jelek, yang penting saya tetap sombong. Maksud sombong kayak gini? Jijik, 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 ya, kan? Oh, jijik, jijik, jijik. Apa jijik? Jijik, jijik. Jai, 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 orangnya jijik, jai. Jijik, kalau udah, orang apa biji, Cang? Biji, ngerti biji es tuh. Ya, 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 ya. Nono, nono. Sing dadi nak kecoh. Wah! Wah, wah, anjing, anjing. Nih, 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 gua nyampe kepala dak, eh. Saya kayak dong, Pak, Pak, deh, nih, jebak, nih. Nih. Ih, ih, mesti pada, ih. Ih, ih, mesti pada. Nih, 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 nih. Kalau yang sing di depan umum, gua tak boleh dulu. Iya. Ayo, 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 ayo. Ayo, nyai, temen lah, nyai. Sini, ayo, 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 ayo. Oh, ayo. Ci, ini orang. Ci. Gimana? Ci, ajak Ci. Kemarin tuh Ci pakai ngomong pada igalung. Mana ngalung? Nonton sama siapa? Apa orang? Apa orang aku sendiri di sana. Jaga jarak. Bibi sejak jam. Ingat Ci, Bibi ngigel di Karangasem. Iya. Bibi ngigel di Karangasem, si demen. Oh, di Pasai Gua Lawang, kemudian Ci sejak jam. Kemudian Ci cari Pasai Gua Lawang. Sing, cepok, cepok, cepok. Cepok. Oh. Ibuan ngigel ke Songan, di Penelok, kemudian di Mulih nih. Iya. Iya. Ternyata panak Galung luar jak bencong. Oh, kades lo pada cang apa? Mang Belo. Iya. Wih, cuma itu. Gini sini. Aduh, cang segar di dia, namanya banyak itu. Segar, segar lihat, Ci. Eh, dan malu, dan malu. Gusti Patih sering ngajak main jajan bengong ke Bandung. Aduh. Udah, gitu, kau bungut kurang lima balik lagi. Cén somah nih. Aing sing, aing sing, yang Gusti Patih, ya, anjing, hendak desa rai, ya. Sing, yang bang, pang wong lah, kurang. Nah, anu ngomong, ya. Anu gitu. Namanya aing sing, men, sing. Awak sih. Saya Pak Nawang. Nggih. Ya, di Aston kelah dulu. Aing. Sing ada getar. Asa. Asa kénten. Riki. Oh, ternyata ada bergetar. Beuh, dong kéné ya bagus ya anjing hui bengkok. Ih, umé kan nepung patih buang. Misi getaran dong. Sapir. Ya, ya. Ternyata main oh lais ya. Lais, lais. Iya, si demen lek bencong. Bendo, man. Buktinya ping telu ya, ya. Lawah di Songan tuh. Di Pedongan. Wih, yo, yo, bencong, kurang tak unsur ya, wong. Mitra, mitra apa? Apa? Mitra apa meyakini, menimpal. Oh. Eh, nek tabuh sing lagaé bulan batis, bubuta nengané. Bubuta, bubuta. Wéh, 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 nak yang bubuta, oh, sing not apa, bubuta. Sing not apa, bubuta. Eh, saya buat was. Mun mak ecot, nah, oh. Ini boleh iban sih. Boleh. Sama. Denak kéto beli. Aja, dengan kéto sih sama cara menghargai seorang wanita. Beli. Tuh, tuh, ada ya. Ya Allah, itu. Ui. Ayo, Bro. Sok imut ini apa? Ayo, ayo. Ayo, ayo. Pansing cara sinongga. Nggih. Kondén masandal, bawa magenit. Akhir nika? Kondén kenal, bawa makejit. Menjauh ni, dia tinggal yang paling kopi. Apa dia? Kena sama ngejauh tu. Ayo, jangan mati kau. Nak mau pantun ngerti. Betul, betul. Beli. Pok, di cepok, ceng ngomong. Dia kali angkat batu paras, bungut cai itu beli, jangan, jangan, jangan. Tungguin lirik kau. Jangan, itu nggak boleh kita mau perempuan, Wi. Kok imut ini, yo? Be, Mang Eko, mengenang ketika mencari song itu loh. Iya. Di penilaian kan bilang song. Rasa. Ya, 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 sing song. Ya, rasanya sama loh, Bli. Lebih tahu tempatnya beda. Tapi ini nggak apa-apa sih, dia. Mahal kalau nawa. Ternyata sing ada loh bajang jalan. Tapi ya. Di Mang Eko, wani jalan. Wani jalan. Yén pakai ngajak, hah? Ngapel meretegaknya ngici. Dasar, tai. Yang benar sih, jaja uli, yang gini jadi kopi. Apa, semangat kan? Eh, laki-laki zaman sekarang, iya, laki-laki playboy loh, yang apa playboy? Suka mempermainkan perasaan wanita. Playboy. Apalagi dia pada kene-kene spanduk di jalan raya. Iya. Kayu kelebihan gaya. Ingat sih, ingat sih, mana cepok, sih, aduh, aduh. Nih. Cang, cang orang Cipse kan. Apa? Jaja uli, jaja uli, jadi kopi. Coba, coba bayangkan lah. Kayak bungut kan, apa bungut nih? Dia lo. Oh iya, jangan boleh merasa bungut, Ji. Ih, Ji, Be, Ji, Be, jauh-jauh pahit-pahit, aduh, nya, sejauh bungut sih. Dia bungut di sini pahit. Misalkan, misalnya yang bungut, yang kau bungut Karangasem, bungut aja, bungut. Kalau semua orang tuh bungut. Baik, begitu. Selem nih, selem badang, badang bicara ada. Dia pin beli badang. Nih, pin beli ganteng. Patih sing lain dong. Engen. Patih kan ngelah meh. Napa? Layah sa. Sambal batur undi. Maka jadi silangi. Oh, oke. Dia pin beli melengi. Anak magede, anak maburuk nih. Gumi cara jani sampun meliang, siapa buin misi gengsi. Meo, meo. Johin déwék tiang mangkin janda pirang. Raga sing apa? Tiang suba nawang kéngkén gaya Baliné hidup cara anak méwah. Méo, méo. Suba ada tiang kanggoang moglong gigis, yang penting melengkis. Nguda-nguda buah bodiné, biu kayu nasa di punya, truna-truna cara Baliné, suba layu, uyah nak tua. Ini berdalam ya. Ini buta-buta aja. Eh, buta, buta. Salam, salam badang. Badang cara ada. Saja kulit lohe bajang. Main misi gendang. Bersama batun unis. Makacil bisi langit. Saja kanyang lohe manis. Tapi kok isi kumis. Gumi cara jani, nak lo lagi wani, nak wani, dadi nak lo. Bentong, bentong. Demen, demen nganggo lipstik, apang terlihat cantik. Yé, ternyata mau cantik. Yang uling di kompos aja kenyang manis, ini badan fungsiné. Lenong, lenong. Demen ngalih berondong, nanging di tengah baong, misi batun tedongdong. Kadang-kadang, buah bodiné, mandi betalu, jin jukut emi bajang-bajang. Cara adiné, kenané eluh, barangé nungguani. Balas. Balas. Nguda-nguda buah boniné, biu kayu, umah nang pocong, truna-truna, cara cainé, suba layu, uyah nak bencong. Wéh, slow malu, wéh. Meli, meli apa? Itu injem rano. Sing. Uyah aja saro. Meli di orang asam. Wéh, saja jok, jok. Ada nih. Belum, belum, belum nih, belum, belum, belum. Aku rujak. Sing, pemati naik. Eh, nih, nih, nih. Gadang-gadang. Buah manggisé, gadang-gadang, buah eponé, gadang-gadang, buah salaké, gadang-gadang, buah boniné. Nu mata. Eh, ada nih, yang brengsek ku biasa. Ayo, dong, ini nama buah salak gadang. Dong, nih. Oh, buah lama-lama, ya. Jadi, dia patih mah gending nih. Eh, lagu, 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 ini ada, ini ada, ini ada, ini ada. Eh, lagu, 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 enak kan, lagu, lagu, enak, Pak. Oh, lagu, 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 lagu. Dongkang ini. Aduh, dongkang ini. Lu mau sungsung gending nih. Eh, itu para prayoga yang memperkenalkan sing dongkang ini. Ya, ya, mana itu? Wong kong ini kok dibantu. Wéh, wéh, itu cuma anjing yang lewat di bangkau. Iya. Wong kong. Sing kéto. Wong kong ngéné kok dibanding-bandingké, saing-saingké, ya mesti kalah. Mang Eo sekarang. Cas juga. Baru baca. Lu malu, baca belum, belum. Mangkian. Sawala se, sawala, sawala. Sawala. Eh, sing lagu ké sing pragat, bungut ki masih sing pragat, makejang sing pragat. Nah, Bu, nah, Bu. Sing mama eling. Mana kan dia matenung, mana kan dia malas. Cik, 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 Pak. Ayo, jeleknya bumi. Eh, cuma bumi kepala dua. Masa, orang tuh bungut juga berjek. Lumayan. Si Patih kemarin di micet. Oh, ya, lu, ya, lu, sama. Yang penting, Rakryan Patih demen dia buat si cewek. Ni, ni madan batu garba dawek. Apa yang tadi tu? Gara-gara batu. Oh, garba dawek. Wayah batu mara orang adat kan mau kesiap ya. Eh, langsung terus ajak ke tangtang. Eh, nguluk batu apa ya? Garba dawek. Dah nguluk. Jadi lu di rumah yang batu ni selom-selom wayah. Apa tu? Batu bulat. Oh, mani cang cuma batu sih, Mang. Ini batu sini. Batu les. Les tapi? Les mana? Les mana? Ada. Gara-gara batu males kemana-mana. Ah. Asik. Ini, tak dulu ya, saya lihat. Lima tambah dua berapa, Beli? Lima tambah dua. Lima tambah dua berapa? Tujuanku ke sini kan mencari kamu. Niki, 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 ni barak niki. Apa tu? Batu les mabu. Apa tu, ya? Ulian pulas matanya. Eh, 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 eh. Weh, weh, weh. Apa dia cari apa? Eh, eh, kawan. Apa? Eh, batu bungkung mas. Hah? Apa tu? Batu bungkung mas. Sing, kan, oi. Ah, mana punya caplok tu? Batu, eh, mak main bungkung satu. Sing, eh, nak, nak, nak. Orang bungkung kan, eh. Ah. Mak main bungkung sakit banget. Ah, jago tu bungut cang. Kok si selek kene nah? Ya, masa, eh, nak jadi pulas aja. Iya. Iya. Iya, kok. Oh, yang mara cai suka manungkonya kan. Iya. Cai suka mengembangkan lagu-lagu cara jani. Iya. Wah, wah, itu lagu. Iya. Eh, mara aja. Eh, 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 eh. Hati tapi ada pakai semua gini. Jaya Pati, Jaya Pati, Jaya Paus. Eh, eh. Setuju. Ayo. Eh, eh, kawannya lagu judul lagu Gusti Patih, eh. Apa? Oh. Oh, apa? Oyo, ibu. Udah kita siap, siap. MC, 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 ya, ya, MC. MC, MC. Di sana, bersama kami, Bapak Gusti Patih. Bapak Gusti Patih. Bapak Gusti Patih. Awak ngomong. Dan yang khususnya Siro. Ya, ada Siro. Ada Siro. Jane Gusti Patih, aan mak neng ayo lau. Ci, ci, awak. Iya. Sira, sira mesen. Sira mesen. Dan Gusti Patih sira mesen. Sira. Sira mesen. Sira. Weh, sing awak je, eh. Nih, sing awak je ajakan Patih, eh. Iya. Banyak nih-nih. Apa ya? Ayan-ayan. Apa ya? Ayan, ayan. Wah. Halo? Jani gelah Gusti Patih kan begini. Ini, terus, terus, terus. Ya, dia harus tampangan gini sangat, kalau hati selebut saja. Ah. Yang sing nawang Gusti Patih, sira. Sira Gusti Patih. Icen batu dulu, icen batu dulu. Bubu tuh, bubu. Bisa, Mang, kok bisa Patih orang bubu? 35% ya. Oli. Jadi langsung, senyap malu, gitu. Umat malu. Weh. Malu. Jani gending tradisi ke, Bang. Ah, maro kan koder-koder gending cara jani, jani tradisi. Iya, iya, iya. Ayo, diresang. Terus, terus. Nyén ngelah rambut gading. Enggak nonton sirop nih, gini, kan. Sing awal ya. Apa sing awal? Tapi lagunya nih. Nyén ngelah rambut gading. Oh, kena pirang aja nih. Oh, ya, apa? Ding, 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 ding. Nyén ngelah bangkiangé ramping. Ping, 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 ping. Yén to misi kaja bangkiangé cekel Gondolayu. Oh, niki, niki. Anu to. Segelon. Cekel Gondobut. Ah, Gondobut. Ini cai malah Gondobut. Gondobut, Gondobut, Gondobut. Ini cai malah Gondobut. Kok tuh Karangasem? Hah? Ini cai malah Gondobut. Eh, ampun. Ngawang-ngawang. Ampun, kété. Ampun, kété. Ampun, kété niki nang liak niki. Bani-bani aja. Apa biar cai? Sabar, sabar. Pembiayaan itu namanya sabar, sabar. Hah? Sabar. Dah usah aja saya ayo, ya. Sini banyak kan, bisa, bisa, bisa. Oke, mau ini. Tadi nanya sih, Bayu. Oh, iya, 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 iya. Ini minum itu. Weh. Wah, kadung-kadung tuman. Nggih. Yang sing nggih, kadung biasa, ya. Ya, ya, orang yang kadung itu ya biasa. Iya. Kan milu oleh selang sih. Ya, nggih. Aku nanya. Nah, perasaan saya lagi. Gimana? Loh. Nah, istri sareng kalih. Bang don nenten ngantuk titiang jauh. Ngiring. Nah, istri niki sareng kalih sampun sira pun. Ah. Ring jagat napi pesen niki. Dewa Ratu. Punapi? Eh? Bulan pundi bagaimana lo kau mara mataken mula kénten gaya anak lantik? Dia nak dikit, dia nak lo halus nak ni nak. Sing, bang sing kalau tuman, terus cara jani, konen kenal semua orang sayang, konen nyaman ketemu orang sayang, konen mau nawang adan semua jauh-jauh kene ngerayu, ngerayu. Ah! Karena kita ini calon, calon kita. Lu. Iya. Berarti ya sing nak luh di jagoan di kene. Nggih. Nak luh di blues. Lagu mun takon bedik, mun takon uli ijo ya lantang saja. Ada kita oleh tuni kenalan lagi pada deh. Sing tawang nih jagoannya. Sira niki? Iya, he, ne madan dedari. Mimu. Oh, benar. Nah, dumun, mau titiang hari men niku. Men emosian, ampura titiang, titiang adit niki. Nggih. Niki mau titiang. Oh, iya, niki sekali, yang kita sekali. Jadi, batal. Kok batal? Oh, batal. Enak ora kena lawan dia, iki sira Krishna Patih, Janopati. Oh, perkenalkan. Ulun makenalan Patih Janopati. Jano kang kinaraning bretya, pati kang kinaraning mati, ning dalam putih kematian. Ah, oke, awang titiang, awang titiang Patih Selano sing metadi. Adi Janopati. Janopati, nggih. Awang titiang sira. Janopati. Sané prasida mademang napi? Sané nyelem putih dini di jagat medang kemulan. Yén patut idup, idup. Yén patut mati, mati. Oke, dah. Oke, dah. Niki sapa sira buluk-buluk niki? Buluk-buluk. Niki buluk peki. Rakrana Patih Eko Maguno. Eh, paman. Paman, paman. Mangkin dumun, niki niki Nani Gusti Patih, titiang parekan. Ulun makenalan sira Rakrana Patih Janopati. Patih Janopati kénten. Aduh, latar takon gelah. Inggih. Nawang mirib dija umahné Empu Barang. Oh, nah. Mangkin dumun, yén dados titiang niki wénten napi? Wénten napi? Empu Barang. Empu Barang. Pokoknya tepuk jeneng Empu Barang, matian. Matian, Mas, nih. Dur kadi wletik dasawerta buka orta pada di Nggih. Oh, niki punapi orta nika? Empu Barang suba ngelah sané ngamatiang kategul. Kabacut jiwa pramana to untungan kapasih. Oke, nah. Jani buin pada iya morta idup. Nyén nawang nyén jero ajak dua nawang kedatuan yani Empu Barang. Mangkin dumun, minab napi salahné Empu Barang dados malih kematian? Nggih, Empu Barang jelas liu pelene. Saja. Ngajeng, ngajeng, ngar, ngar, bangké, bangké di setra. Oh. Itu sesama manusia. Nggih. Amangan wangkit marwata di kandang tak janu. Sumanto. Yang manusa ngelah ané madan bayu sabda idep, idep anggon berpikir, bayu anggon megaé. Coba patut laksana ngéngkén swadarman manusa, kemudian manusa ramah manusa. Kemudian bangké bawa tanam ben gagah, ben das, ijo letak, sopan. Iya, orang pun mau biasa sih mungkin. Bangké yang mero. Saja. Iya, kenapa manusa mama di kandang wangké letak di kandang buana? Nah. Letak bumi, kénten. Nika wasa letak bumi, kénten. Nggih. Empu Barang letak bumi, mangkin dadi matiang, kénten. Matiang, asli. Saudara dingeh, kone idup Empu Barang jani. Mau dewa ngelah saja, titiang matakon, dewa jago. Yén sing mula jelema matang, jelema sing taén masekolah, asal-asal manut to, né madan kuping rurung, kuping pisaga, asal becik dingeh gosip, dingeh orta, percaya. Jelema paling amah jelema sing dadi, sing tawang apa tetujon. Sajake mangkin jero. Titiang, sisia, sayang, Empu Barang. Oh, ternyata sisia. Benar ini dong. Kita kengken pelih sesuunan titiang. Kalau jelas. Pang sing letah jagat Medang Mulané. Bangké. Oh, gitu. Dong ulap uling tuni. Né baulian ngamah bé jelema ulap, cai jak makejang nepuk jegegan né yang beda dua. Ah. Ya. Kita sisian Ira Sirempu Barang. Nah, kéngkén. Kéngkén. Nirdong dari hatiku sira Janapati angkara pagenda kita wong bawa Sri Dago. Ah. Cocok dané Gusti Patih lanang sakti prawira lawan lantas nak lolong ini kedua. Eh, Patih. Ini bek, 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 Pak Banjai. Dah waké mana nak lo asal kuku waké kalau saya begini pertawang cai. Oh, iya, iya. Sampun nuruk ya tinggi sira Janapati kita ngelarakan tanah budak segar. Nah, ini Gusti Patih penawang dewa ngelarang wadah budak segar. Ya, iki makan ngaran ya jalir. Oh, lihat jalir, lihat jiketeng jiwa jitu jepat. Sing cocok ya ini moyong. Sing cocok. Eh, matian, matian, matian tuh. Iya, kok. Gatsu. Ah, gatsu. Kita pada kalah. Eh, kelebihan satwa nah. Kuping pisaga di kéné-kéné. Ah, nagih nantang-nantang empu barang né malu urusang ini. Cek nyala, oh, ada anak loro iki, Bu. Bunyi. Nggih. Coba ayo kita. Nya. Ayo. Nah, ini kéné lho. Mapangarah jadi ring Ida Dané sareng sinamian, ijo letah kawibawané. Jadi apa adané nénénané? Apa tuh? Wah! Mau maksud? Siap, kéngkén kena sini. Awak. Yén sing nyainya, mendingan jadi empu bapak kan mecak-cek nasi. Ah. Ah, cak-cak. Iki. Ya. Apa piye né? Gusti Patih. Cak, ampun niki dah mengengket. Umah mu barang, Pak. Apa ini? Ya, ada, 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 ada. Sing nyana kena. Nah, nggih. Iya, ngene lawan. Jangan alih, semua. Cek, wong imah mu barang. Apa piye? Eh, you, you, fuck you. Sugra, Sugra, kita ratu ya sinu. Benar, benar, ratu. Rewas parama pati satrapen, ila pariwaran. Sugra, sugra, sisya titiang ratu. Yan mangkana kang kadiang punapi pinarika wartawan tangis kuwi. Nika wau wénten dak pecora ratu, karo mriki karo barang. Inggih. Nika wénten di wau jatma cora nika madadah sareng napi punakawan-punakawanipun, éncang-éncangipun. Alih empu barang. Kocang, kocang nika sané ngardi Ratu dumun napi engsap nika ring segara. Sira nika. Mangkin mawali Ratu. Mawali Ratu, mangkin mriki. Riwus parengu kageling saturaken baluan. Wah, iya. Iya. Wah. Iya, tan sing sal. Danu, Pak. Muli wonten ing Wisman. Yén sing pelih pan wampun arta. Danu pati. Nggih, madaging sayuwakti Ratu. Nah, kok sampun? Sampun. Wah, mantap. Kaya sumangkana panuwun. Tidak penting, Ratu. Nggih. Nggih. Apananu urat makuwani dateng riwonten. Tandu, ya. Inggih, patut. Nah, mejang, bani-bani main. Sayuwakti sané mangkin sampun napi, Ratu? Sampun napi? Mangkana rini menawa sisya anu buara. Jadi kéné lo. Atan sisya di dong ada nakén duwé sisya. Sayuwakti, pangyang titiang, Ratu. Pangyang titiang kénten alat menang, menang, menang niki. Nah, lo, raden-raden makejang, makejang, lo. Dap, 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 pedewek. Ratu Hyang Sinuhun lo. Wantah ring sisian para sami Rangké. Rangké, mai, mai. Mai, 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 lo. Nangkil, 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 nyai lo, mai nangkil. Pang sing kasép, pang sing kasép, ni ada dadi sisia dini. Pang sing pocol adané nyai dini dinas ajah-ajahan, mai nangkil. Nah, tegak-tegak iban ni lo. Melah, melah, mémé tongos, melah, melah, mémé tongos. Rai, bes kéné belig-belig sisia di bak. Telah, das lemah, ha? Truna-truna ngantos liak jalan raya. Tiga, tiga. Iring, iring, liak sai ka salon. Nggih, patut. Gading, boknya, taruh di bawah. Nak ratu liak, kénten gading. Nak potong dong sipah. Kénten ratu, ipun ka salon, pang ten ngenah, kénten bisa ngeliak, kénten, kénten. Ayu ati. Yang mengkap-mengkap. Oh, tengken sisian. Empu barang pingandika makapéka. Nah, lo, lo, sisian bapa ajak makejangé, lo. Kena kerengu akenu, ujar silu ramu juga penci. Nah, jadi suba dingeh bek-bek kuping di kedua. Mapan anu, surat makuani kepining. Gila, empu barang. Mapan ada jelema corah, ajak macorah bani, mamada-mada ané nganan empu barang. Yan mingkini bakal ampun apa pinganto. Sida winganto, abelo lawan selung barang. Nah, yén suba kéné jani, kénkén, nyak nyapa sing, satinut nyapa sing, ngiring nyapa sing, ngebela empu barang. Matur gila. Sisian nengok-nengok ya memunyi. Sami bisik-bisik ratu, sami ngiring. Sapunapi ya pamarginé ngiring, sami ngiringan. Sayu ati sisia sami ngiring ratu. Oh, yan penemang kana luwih parki turi kuat sira rampung ya bapa. Sayu ati. Boleh? Yo, yan penemang kana luwih kena pengan itu. Aduh, aki-aki, lampas lempu barang. Nah, jani bangun Ida. Iring, iring, iring Ida. Hyang Sinuhun, empu barang. Lama kakeno sida jumujung. Apa dek tangkil lawan sira yang, yang ini, ini, ini. Nah. Jalan jani, jalan jani, tangkil, jangkil, majeng ring Hyang Durga Berawi. Dan mengkada kali apa? Kénkén ni, nyak apa sing? Ngiring apa sing? Satinut apa sing? Matur. Oh! Ngiring, ratu, lurus, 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 mati ya. Nah, bangun, bangun, Ilo. Iring, iring, iring. Ilo, mendadak. Jalan, Mbok Rai. Nah, sisia-sisia bapa ajak makejang. Kon sampun ratu ané. Wis ngancil yang, yang. Mapan suba ada dini lo, diajak-ajak yogan Ida Hyang Betari. Wah, kena kami tilek aman. Wih, berayo pedek kangkelawan yang, yang. Tuh, tuh, mbok, tuh, lah. Nah, lung tongos ki negak. Belang ki negak, tangkil ning Ida Hyang Betari Durga Bhairawi. Yayan mangkana. Wah, kula. Wah, kulun batu kuyangin. Oh, semua. Kenapa? Orang kawin udah nikah, kan? Kosong wara nugraha sira Hyang Hyang. Ya. Asal. Denpasar. Dekat renang, renang. Ah, bau. Sugra, sugra, Ratu, Ratu Hyang Betari. Alon-alon Ratu medal, Ratu. Lama kali, nah. Dari tadi live. Iya. Jam. 5 jam. Jam 3 pulang. Mana ada? Ih, ada istrinya gebuk, nah. Duh, Déwa, Ratu Déwa. Suryan, Suryan, Ini temannya ya? Enggak. Orang ntar lo ada odalan di rumah. Berarti kan bisa bantu aku balik ke siangnya aja. Enggak, enggak, matamu aku apa ini kucing-kucing. Mana tuh? Mana ada? Udah. Ler. Ler. Ah, nih, ler ada nih. Jangan ya. Kéwala anu juga. Wong natan parimanan ri paweh panugrahan ri. Waduh, waduh, waduh. Hah? Oh iya, benar. Yén dados tunas titiang mangkin katur inggih Paduka Betara. Napi ké sané ngawinang? Ati Paduka Betari paweh panugrahan kadeken titiang. Duaning kadi pamenikan Paduka Betara wénten sané kabaos Buda Bhairawa, Buda Paksa. Niki sané ngawin kadi titiang. Prasida amangan wong pejah, lamakana sida angawé, rena angawé. Mari wénten ing ganggang. Duaning akéh manusa ngateminga nglarang sané mawasta yadnya, pitra yadnya, ngantos liwat punika sané mawasta pinenggal. Nika sané ngawinang ulu arum malu potaku pegering aning jagat raya. Ada ané madan bangunan, ada ané madan bangunan, sing anut né madan kosala-kosali. Malah diajak chatan sama mereka ini berdua. Sapler sama Mak Eo. Diajak chatan. Pulang sendiri tuh, Gek? Ya, kan gue mah sering nonton. Liu di depan cara jani, wali-wali. Liu anak nyapu kaki aku, mara besik pepelajahan, ya, pengaku ketelu. Ni ngawin madan bumi semua. Inggih, patut kali punika. lakar mengenai kematan. Aku cek temen gue yang udah mau keluar nih, no. Ini takut. Ya. Tahu. Nah, itu. Ya. Saya kalau ada apa-apa DM aja. Ya. Ada. Oh, ada. Yén pati sapunika wénten tel Terus pitang kaki titiang, wong prasida titiang ngajeng sané mawasta darma riki ring jagaté, wong prasida éling ring para petak dana negara. Durus, durus, Ratu, Ratu Hyang Betari Wijaya, Wijaya masuk kerta wara nugraha ring sesuunan titiang Ratu. Sikiang, sikiang kayun Ratu. Dong, dong, Déwa Ratu Dénari. Tios, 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 Rai. Déwa Ratu. Luir kol pitur dikuas engku parang yan makan. Parama suksma katur icang palungguh paduka Betari. Sampun prasida aweh paduka lawan sira kumaran. Matur suksma, matur suksma, Ratu. Yon kadi sapunika durus, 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 malinggih, malinggih. Durus, durus, Ratu, malinggih, malinggih. Malinggih, Ratu, suang, suang. Suksma. Oke, banget atur titiang, Ratu. Sampun kapica kerta wara nugraha. Durus, durus, malinggih, Ratu. Malinggih malih ring genah payogan, Ratu. Titiang. Sampun kawin berkat ulun tinjang yang. Singgih. Sampun polih panugrahan sané mangkin sapunapi? Mapaning ulun sadnyaning ulun sabinalih mangkin. Bapa ngelah rumatan ati perawan. Ini ada warna kelakar kesemuan warna. Inggih. Ini kami melang dulu. Inggih. Itu masih sisio baru samo. Inggih. Oké, kan daya kéto lo, melang-melang alih tongos, jani melang alih tongos, intip, intip, dija ya lakar anaké nanem jani lo. Cingak, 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 aduh, wénten, wénten. Cingak. Wénten pamargi niki, Ratu, wénten pamargi. Aduh, rai, rai, rai. Pirang, Pak, pirang. Di tengah ngriki wénten kesétra, kan? Yo, nilakar nawang yén suka nyeman keluar. Inggih. Itu masih sisian bapa. Yo, nyeng hai lengo makejang. Yo, nyeng lengo melang alih tongos, Luh, melang alih tongos. Ayo, bangun, bangun, Luh, melang alih tongos. Luh, melang alih tongos. Engkebang ragané, engkebang. Nah, tuah ja sing ada né lenga, tuah sing ada né rungu. Dadi wénten awisayan nyainé. Uling idani panutup apa? Nah, baik. Awas, awas, sira Empu Parang Atam. Punapi, Ratu? Inggih, tiang. Pimpin munyin bapa mara. Punapi? Duh, Déwa Ratu. Mabener pisan, napi kadi? Atur di wau, Déwa Ratu. Né ada wangun beneh pedaksina. Nah, iya, iya. Napi? Nah. Mangkin Durus, durus, Ratu. Yo, ida lakun. Niki sampun samian. Niki sami. Né suba panganggé. Inggih. Melang luh, melang luh. Jani besedot, sedot, sedot, boalé, boalé. Né suba luh. Pang sing pocol, papa ngemang, nyai pekerjaan aja. Né satmakané nyai ajak makejang. Ngaliang jalan sang lampus. Nah, jadi nyi ajak makejang, jadi ngaliang jalan, jadi ini badan wangki ya, ini. Nak mula né nyén tetujonné, nyai dini belajar. Nak mula né tetujonné. Né ulian. Wong ilu naé ni. Pang tawang luh, pang sing nyén apa adané anaké cara ngutang bangkén siap. Inggih. Sing ja kujang-kujanga. Ah, jani bawa alih balik jani dini. Ah. Iya, né balih jani. Iya, né alih jani. Nah, tuh, bodoh belum. Tak bes, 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 telah loh, apa nih jawaban nyingdang? Apa nyingdang alih? Pang sing ané idup-idup dogén alih ni. Né suba adané madan layon, sing kéto. Diré pada nyi nepuk. Iya. Sing ada lakar nyi ngrasang, ada padéwék nyi. Nak yang ngenah, sing sujatiné luh, jak bes-bes. Apa dotang nyainé nyemak, jeg jemak. Nah, begitu sebelum. Nah, nyi bareng, nak, nyi bareng, nyi bareng masih. Nyi dengkrang, dengkring, nyi bareng, nak, nyi bareng. Amah, nyi amah. Nyi jek bangka tugas nyi sing mamah bangké. Oh, apa amah nyi? Ini suba mesti rupa adané begini, untuk ini jegég-jegég, bebannya ini. Bes, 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 bes. Apané dotang nyainé? Tes kriuk, malu dini tes kriuk. Nah, begitu sebelum. Bes, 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 luh. Luh, bes, bes, luh. Nah, luh, pakai itu sebelum bes-bes, luh. Udah. Aman? Aman? Aman tuh? Nak di kemu yo, lagi ini di kakak kerikik ni nak. Gitu. Sampun Gus lan Ratu, Ratu yang Jani suba édéng kawisayan ngajak mustah. Nah, jani suba édéng kebisan lo. Jani bener, rebut lo. Jangan dibangun masisa. Rebut. Rebut. Ing sisian tu pada sama. Nah, sisia-sisia bapa ajak makejang lo. Pang kéto 10, pang kéto, pang kéto lo. Pang kéto suba lo. Édéng, édéng kebisan lo. Jani suba réh kebisan ni. Doni mau garang, doni mau garang. Dini suba, dini suba. Sampun rekén sandikala. Bang, kadung betik ke kamar. Tinggal ngambangan Desti. Né bangkit long, né long, né bangkit. Kasih drama ngapa jangan. Maduluran sangat cucuk. Titiang. Rai, bos, bos, Rai. Apa kita subala? Aduh. Ah. Eh? Titiang. Titiang tadi apa? Terus, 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 terus. Aduh. Apa, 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 apa ni? Bilangin boleh. Terus, ini mengintip menjadi perkosaan aku. Aku perkosa. Angkat muani bangké. Oi, moyo malu, Mas. Yang bangké. Wéh, nengok di duri. Héi, apa barang ni, woi? Hei. Mana masih nangkas aku? Yoga samadhi. Ya. Masakan mabukti cara orta né dingeh di margaé. Déwa ngelarang madan tapa brata yoga samadhi dong kéné. Omongan mangan wangkéné kanang janu marwanten kanang paraja menaga. Ya. Apa adané ngamah ngajeng bangkén lemu dini di tengahing sétra. Kudu dibahaning kahanane kanang yogi, marwanten kanang. Dija ada Brahmana ngelarang anak madan kekéné, pocol itu madan Brahmana. Wali, wali. Iya. Ada patih teka. Nggih, pedaging sayuwakti. Mirip mau kita yang ngisi kéné lemu. Nggih, sayuwakti. Tapi lah yang orang. Ilang ati iki yo apa? Liu, munyi liu. Nggih, betul kan, Lila? Amun don orang, yang karbang peduman. Nih, sing setika, woi. Ane betul orang apa betul, karbang. Bang bisa mulai. Ya, ya. Ya, ya, ya. Udah lebihan ngocol, Déwa. Jani mula sekan sakti, jani baik ya. Lén, perjalanan lén. Oh, gelar nih. Yo. Saja cara munyin. Lén pepelajahané, lén demak. Nggih. Yén kedis kita, apa maman déwék? Nah, oh, apa maman kedis? Nggih. Kan uang nama darang jago. Ulet. Godong. Godong, nggih. Oh, nak jelek-jelek mamané di sini. Yén bena lén pebelajahan bena. Nggih. Lén dedemak bena. Nah, nika ampun. Kecewa tutur ajak jelema belum. Yén bapa ngelarang buka kéné, ulian panugrahan Ida Hyang Betari. Nah, patut. Ija nu mirip pelih bapa. Nah, yén ampun né madan panugrahan pasti patut nika. Wah, empu barang kita tanguruh kering. Singsal cahaya mangkin. Apan kita omongan wangki kinawi akan letak di kanang buana. Ri buana purwa suah. Oh. Mirip Déwa sing nawang pelih Déwa dija. Déwa ngajeng bangké, Déwa ngletahang Tri Buana Purwa kelawaning suah. Suah. Oh. Regang. Ya. Ya. Pamit lagi. Pukul. Pukul, pukul. Nah, ini. Déwa Raja. Boleh, boleh, boleh. Sini, sini, boleh, boleh. Ya, Déwi. Omong danakan wateking jana parjana lawakane ngamet. Niki kurenan niki. Enak sinep makan marunten kanang garwaning siti. Oh, tanam, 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 tanam. Oh. Ini banyak-banyak, ajak bareng-bareng. Sikit, sikit. Ayo. Lawakane napuan kinawi aku letak di kanang tuan. Oh, sinep marunten kanang garwaning siti. Tanam, tanam di tanam, di tanam. Oh, barang di mangga. Geblak ada liu, tengok. Mana gitu. Sang bangké dia kan berang nabat. April? Ya. Bomo, bomo, kita, nanakan watekin bala beka segala lama kali tiga, tiga. Awak ikan nang waki baru nang tanang. Mangga niki banjar, banjar. Nah. Oh, pekerjaan niki mangga mualian ipun ke sentro, niki ke tanam malih ke Bokara. Banten ngeteh nirang jagat, niki dulu bakta ring Kawo Banjar makasami. Niki, niki bakta dumun. Sampun uyang niki dan wénten bonek. Alon-alon. Oh. Perlu luwung matanem bin megahan. Enak aja. Iya. Hei, sampun di kana muaki. Eh? Manjengaken mawareng di kanang garbaning siti drani. Sampun, mangké punika pertama malih. Mangké anak, perekaken sirem pebaran. Wamakane, sigira ngemasaken bakti sirem pebaran. Sekan ya pebaran mati apa kéngkén? Lah, mungkin tongos mentung di antos. Alih, alih, alih. Ya, mau mentung pang dua, mau mentung ke pasih. Ini tongosnya di sisi pasih. Iya, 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 iya. Saja ya mati apa kéngkén? Bodoh itu, Wih. Déwa Ratu. Tiuk-tiuk di pragyan sira kubaran. Iya. Karo besekan mentung ke tengah pasih. Jadi bin yang kita hidup. Ini kedua kali ini. Ini apa? Demo ini lo. Eh, kubaran. Pun, pun, pun. Apa lawan apa? Anu, pati, benar itu. Jam ruang main sudah ya sakit. Wong ngawus itu, benar itu. Melihatkan film kuat. Yé, mirip Déwa, Bung Ida ngematiang dia, kali dia nu jelas ke kene hidup ini. Wong ngawus ini, tahu saya aja. Ah, mirip ija kepisan ni Déwa ni. Pol ngelah kepisan. Inggih. Pol melajah. Patut. Rajin nyematan sastra. Nggih. Rajin nyematan isin bumi. Jadi? Bisa ngudin anak, kéwala sing bisa ngisin. Ah, cara bapak boleh, anggo pisan ada, anggo ibu sing ada. Apa, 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 sudah. Wéh, apa lagi nyawa tu, eh? Leluhur pragyan kita saur lawan royake pisir jana paksi. Eh, kita besaur déwa ni. Ya, ya, niki lama kami kita mau roh. Bang Déwa mana? Apa ni mula di muka di takdir nanti mula di pati mula di tanang medang. Ane Gusti Patih kaduta antuk Ida Sang Prabu Jagipati di jagat Medang Kemulan. Apa mereka kena yukti bukti-bukti yang sampun kita bukti singsal dirawiaken tapi kanang praja menawi. Oh. Kaduta ngalih nyuadang bukti, suba sekan mabukti déwa ngelah pelih, ngaé getah di jagat jani dini. Yén suba mabukti pelih, apa kéweh ning kematian? Nah, ika sampun. Jadi, iya. Apa kéweh ning kematian temu besik? Inggih, patut. Kéwala kayang dani bena nu idup. Nu idup. Kekini-kini patih kekini di Medang Kemulan. Kelas di kuda ya niki. Ore nu, ore nu nyelak nyematan kéngkén ke Sudadya. Inggih, patut. Kéwala di supan tepuk ke Sudadya. Inggih. Itu bener pantes Medang Kemulan. Sing tutu nyelek nang matan. Tutu nyelek matan. Oh. Mara tepuk ngalih bangké manusa, kadén jelék. Jelék, mara tepuk nyomok, dong ada meju, nak sakit entut tu bisa. Apa nak nyala nang madan swadarma? Nggih, swagina. Apa buin bapa anyiwi linggih kita yang-yang pira. Nah, lén guru, lén pepelajahan cara Iya, boleh berjalan. Dija pelih, dija singsal. Mani menukon, mari. Ah, nggih, patut. Sing tawang jalan mai, ada nak takon tu, kalau. Eh, empu barang kita, ayo, aku yang kejar. Hei, empu barang, yo, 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 mas liu, lebihan munyi, jak karo keong di pasih. Apa dah? Omong-omong. Yukti pratnyan, kita pratnyan, Yukti. Oh, iya. Yén masalah sakti, sekan di Déwa Sakti. Iya. Yén ini aja ngerawos. Lemah, Braga. Lemah. Karena lo niki bunyi, bunyi lonceng. Bunyi sedang. Apa cara kita kuat di kedis? Nggih. Iya, di kedis, pret. Apa mama ni? Apa mama di kedis, pret? Ada pada lén bina paksa bina mangan. Nah, lén jeneng ni, lén mama ni. Oh. Nggih. Yén mengkeni atnyana ikanan. Nah, yén ni kewisésan. Ah, pret. Kena Pandawa kita yukti-yukti pradnyan dan pakai suka kamu kamu sasar. Danu pati lan makano kateling saturan. Wah. Ini patut itu kakak tahu saya. Iya, tepat, tepat. Oh, dua, dua, mas, aku tuh ya. Oh, sampun pokok ri siwa barata. Iya, apa pun katon sira kubarang iki. Sikil-sikil ngomong nyiwa permata. Iya. Oh. Udah tiban masih kan pesu pusakané. Nah. Jani mah mati hang madan kubaran. Tuh. Né bakal pusaka 24 karat. 24 karat. Nawa sida pusakan tuh pamantut iwa pramanan luaran. Ah, pilih pun pusaka itu main pesu tuh. Ngidang jelek empu barang tak nunglik aja. Nah, ini empu barang yang menjadi pelaku yang sampun singsal ginawe akina. Anu keramat maru dari kanang jerat, amrih kakini kanang dana karma. Dharma akena lakar sakena tumuhun. Yadiastun kita sakti maruweh yantan menget kelawan dharma. Anjang pati. Diapin makeber Déwa bisa sing nganten batis Déwa di kedanahe. Yén suba Déwa nyalangan madan adharma sing inget tekén dharma. Sing, Mas. Bini raos Robin itu sing nawang lén guru, lén pelajar. Ya, makana wayu tengah itu makwir. Nah. Weruh kita ketatuan sira Hiranyakasipu, raya cai contoh. Sira, sira, sira. Raksasa Hiranyakasipu sakti maluwih maan berundane ing Betara Brahma. Betul. Kaiwala sap ia tekin ke Sang Hyang Widhi, sap tekin nyalanan Dharma. Sing mati pun senjata pegaen pange, sing mati peden tanah, sing mati duur tanah, nggih, sing mati pun dewa, sing mati pun manusia, nggih, sing mati pun raksasa. Sira mati. Ini mati. Sira. Malu. Yang Wisnu kemudun matemahaken Hiranyaksa. Oh, iya. Narasinga. Narasinga. Ngapa bawa singa? Nara kang pidarani manusa, singa kang pidarani singa, manusa matengat singa. Nah, jadi kan mati kita pakai. Dulu yang nyampu. Ada apa? Yang mangkano pradnyan pengan. Ya Allah, ya yang sama kano kadesin satu mapan yang ulun. Sampun pawe panugrahan sira Hyang Hyang niki. Mapan ulun laraken kanang Buddha Bariwara. Bae rawuh pagelaran sira kuat. Sampun paling lantang raos. Silat kalau kerajaan kau hancur lambungnya. Supaya orang dunia lara kene kena lagi mayu. Eh, Bil, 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 balik siapa yang siap Bali lawan Twitter? Iya. Siap. Oh, kan siap Bali ya. Gusti Patih cara nak bongol, cara buta, iya. Iya, kene terus siap kamu ini. Mana? Anu, Patih. Oh. Anu, Patih yang mungkin. Menawa yang yukti kita prauna. Yan yukti kita anak ring kawisayan. Mangkin pun pun. Pangkadiang punapa sreng kuarang. Jani buat boleh kebisan dia ni. Awak, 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 yang mulai sekitar satu ya, dia tulis satu ya. Ya, tu. Oyong doh. Yang adoh itu, yang kembali ngundang itu. Durung katon tegap sira, sira. Ih, barang lawan dia di depan. Menawa masih nunas marwa dadi kanangan. Wah, ampun, yang, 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 seluruh, hati, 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 hati. Gunung Tambora inggih pinganipun. Mangkane dapuan kekeneng ukur lalu cakra bawu tulah pamiki. Saksatu apa dia dikini mutus tegap sira naten bedaku mulan. Alon-alon Gusti Patih. Alon-alon aku alon. Patih aku alon-alon. Memang keluar. Di moto dan dua keluar. Api mama mama. Dewa Ratu Mas. Alon-alon. Ih, Gusti Patih Janapati, woi. Apa katon itu? Ipami jalan kecil kumaha? Bo tepuk déwa mangkin rupan tiang ané prasaja. Mirip éngkén kejejeh ke malaib. Oh, nah malaib déwa jani naé. Ya, ingan nika kuwaran sampun nyuti tempat menepahaken di kanang Durga. Oh, suba nyuti rupa dadi Durga, ya, Mas? Ajak dia. Walau kinyat sama kena ya, di sini Janapati kaya mangkin. Duduk wani, wani niki, ingan nika sebagai Durga Dewi. Ya, ya, betul. Wow. Apan sing salah nika ginawe akena. Ikanang lekeh, ikanang buana. Yo ati sini, sini, sini. Ngomong-ngomong jiwa perawatan tu. Nah, apan ada pelih déwa ni nyarita dini di jagaté. Diapin déwa matemahan yang Betari Durga. Titiang purun prasangga. Janapati. Lama sriati sojati. Wih, ngaturaken mupu barang sing samakana. Wih, lamis saja bibih ini wong orang, orang yang pelih itu. Wong pamangan wong-wong yang tegak. Makan tiang bangké ané bungut anem to, déwa pelih tiang. Wong dewa akan kanan ke makan wong. Nah, yén jani I Déwa ngelah kuping, béng méngsan kuping I Déwa ané jani. Apa marmi jalan sira kumalah? Wong mangan, jenengane wong ki anu makanan sida, anu mayu, makanan sida makanan. Nah, apa tujuan tiang mangan bangké itu, kéto né malu. Do ujung-ujung orang tiang beli. Apa anu paduka sira yang butuh bela. Orang tu butuh paksa bela. Mapan yang man paduka makan Durga paksa. Apa aku cuman, cuman di tangan wong ki. Nak paksa itu. Mapan liu nyén bangké ditu di semua sing maproteka, sing maabenan. Wah, temuan buta cuil kata. Yén liwat kén nyén 10 tiban, 5 tiban dadi buta cuil nyén to. Wah, kana mangké kalian sira kubarang. Ayu bat saluran mala pataka jangan. Ento tetujon cang nyupat ané madan mala petaka ditu ring wewidangan sétra. Empu Barang adiak saréh yén to ngujar. Wéh, jam 22 kan Déwa ngraos. Lah. Mabener, mabener kadi pakon to. Amama ni kanang bangké ni janu baru jadi kanang pelajaran. Nah, saja Déwa, raosang mangan bangké né ada di tengah sétra. Apan sampun olih panugrahan di sira Sang Hyang Durga Birawi Purwodadi Kanang Mrajapati. Déwa ngraosang Déwa ngelah kita ulih kemica panugrahan antuk Ida Hyang Betari. Boleh. Boleh. Ingat aku. Yan ana wong pati mrawénten kanang praja Mandala, ginaweaken upakara pitra yadnya kudu semangat. Oh, yén ada nak séda, nak mati di tengah séda, apa tadi? Ayo, upacara. Tanam. Majengaken merekanan darbaning siti drani. Nah, tanam di tengah tanahé. Riwus mangkana ginaweaken ring kanan sida karya pitra yadnya. Nah, di suba lantas kita kayana upakara pitra yadnya. Tan ana manusa amangan bangké. Sing ada sing nemu ama bangké. Ika singsal ento. Oh, Déwa, Pang Déwa nawang. Sing kéto ané beneh jeg bangké mangan dudu tingkah ning brahmana dudu tingkah. Oh, yaki. Japa ngleteh-ngletehi kanang buana. Nasi aja. Oh, bareng. Apa ngarti jangan sira Empu Barang? Omongan kurang wangké. Apa nak kowe aku mah kanan wangké kanan sétra. Natang sopratéka. Tiang kan bongorang, liu ada watang, liu ada bangké, né sing maupakara. Tuh, né mangan tiangé, tiang ada ngorang makan bangké né maupakara, maabénan. Né kondén, né kondén to pada liwat wates sekén 5 tiban, to mara mangan titiangé. Mangkir menawa prapta kanan, pokok kanan siwa dua. Yén mula Déwa saja sakti ajaniané. Luwih nak bapa kawisésan sira Empu. Nah, yan cara siapé lan pada tajin yén jani. Bang sepalan, yén ngraos telu winéda kesing nanang balasan mula. Terus Gusti, yén niki lawan ke ngorta lemah sing kagat-kagat kaé. Oh. Nggih. Oh, bener, kami. Satu lagi. Nggih, betul. Abang iya sira. Iya. Itu juga kamu. Alon, alon, Gusti Allah. Alon, alon, alon. Sapisan ngéyat iki sira. Jano pati pati iki amake. Iya. Aduh. Adi apa kita? Bener. Watekang sisia sing. Merengek, merengek. Oh, parang lawan sira. Uluk Sang Hyang Déwa Hari. Wadian karingutan. Ira Hyang Sinuguna ngajak-ngajak sisia. Maksana wiji. Marikanang sétra Gandum Ayu, marikanang sétra Bebayar. Padiang para. Yo tumang kana patu aku. Sampun sira, sampun sengkep ikanang. Wanuakan sabda bayu kamu. Luwih kena kokon. Wapetaken kawan sira yang yang. Lo, kamu siapa, siapa? Pasti dening banyak manusia. Wasrimpet dening sekanani wasang-wasang manusia. Sang Ratu Brahmana Kumparangan. Muang sekanan berajanan sisian. Rengwah kenduri penantuan ikut demang. Mapang kita anglaraken Buddha paksa winarane. Anu Buddha berauh. Anu Buddha paksa winarane. Siwa lawan ikanang Brahman Tatwa. Pangetuaken ikanang lare Sang Hyang Dwijendra katekaning Begawan Indra Loka. Manuluh Ida ring katatwaning Brahman Tatwa. Sira Sang Hyang Dwijendra anué okraya kula. Ingaran bocah ngaran gagah. I gagah ngelaraken kesiwa. I bubuksah ngelaraken buda. Siwa kalawan buda. Yata ana sauti. Begawan Indra angadakaken, angelaraken ikanang kabrahmanan. Yata ngaran Resi Pujangga. Mangkana ana tri Siwa, Buda kalawan Buda Guru. Mangké lengaken ikanang karena yan weruh kita ngelaraken pangiwa. Ngelaraken ikanang dasaksana. Mepet ikanang Siwa Dwarangga. Anu bayu, anu sabda, anu ida. Yan weruh kita ngelaraken pangiwa. Anisti, anu, anu terang jana. Kudu manusa ingaran. Manusa utama. Ngelaraken sastra aji, ingaran manusa sakti. Marikanang urang-urang naikang ke makutan. Ya, temen-temen geni apa-apa. Kudu benawi gelar. Barang apa kita? Mang sisian putra bukit. Enak mangkin bersama awijah-wijah. Apa yang ada di kanan pengeriakan? Roh kita yang mana dia? Lilingga nggih ikanang aksara. Ring endi aksara ento mijil apa ikanang liak, makanan apa sira? Enak, padu ya. Sampun aku salah. Oh, gedé pakeluir geni satuana. Sang Hyang Siwa geni murti lan pemakanan. Sang Hyang Sri Kiputih Malik kanan lelaka. Ongkara sungsang pemakanan dalam. Sang Hyang Ludra Murti pemakanan di daku. Injung akasa muah pertiwi. Metu sigar buana matemarang samudra. Nuning Sang Hyang Naga Petak lepas. Oh. Rahmana kala surut kala kaman. Ratu Pejajaran. Ratu Pejajaran rumah marikanan papakan. Di papakan tengah ini tahu. Liak ingrang, liak anggrek, liak kamancuran. Mani mereka nang kena mati. Samus pun terkena awas. Oh, sakananing buta-buta peresap. Nak merangki-merangki perlawan bantu. Thank you.